bang ka khanna zua ang lim nuai, lungkham singgim haksat om lohna. Lungmuang khamuangin zuapa in nau bang hong ken. Lenpi gual teng tawh tan bang kim ding, sia lunggel man siansin thu laigil. An bang hong muamin momno von tawite lam an nong la. Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmawl von tawite lam bang nong pi. Zezumna thuakin kisam se sum lam bang zong. Ko na von tawite nong it luat man, lungkham singgim gentheihna nong thuak. Hong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thuk zo diam? Zua aw, nong it nong kepna te zai la noi cing thei keng, gen cim thei keng e. Sianin lum bang hong sung den hen la, ha sim leitung khan kum sawt gua bang hong hingin. Zua aw, na vangin kote hong kaisa. Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmawl von tawite lam bang nong pi. Zezumna thuakin kisam se sum lam bang zong. Ko na von tawite nong it luat man, lungkham singgim gentheihna nong thuak. Hong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thuk zo diam? Zua aw, nong it nong kepna te zai la noi cing thei keng, gen cim thei keng e. Sianin lum bang hong sung den hen la, ha sim leitung khan kum sawt gua bang hong hingin. Zua aw, na vangin kote hong kaisa. Zua aw, nong it nong kepna te zai la noi cim thei keng, gen cim thei keng e. Sianin lum bang hong sung den hen la, ha sim leitung khan kum sawt gua bang hong hingin. Zua aw, na vangin kote hong taisa. Kong it zua, zua aw, na vangin kote hong taisa. Khai le hunte kipansak i ni. A pualamah om kha i om khak ah le sung hong tang un ci-in ah kizasak masa hi hang. Khai le Topa hehpihna tawh tuni-in ah Pate Ni ahi nuamtakin hong zangsak in ah, tuni a kikhawm a kuamah khempeuh i Topa Pa Pasian in Pasian thupha le pate thupha a tangkim a ngahkim dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit ciang hun apna kong nei ding a, tua khit ciang worship team te in ah hun hong la to ding a, tua khit ciang ah siapa in ah thuzaksakna maithak muakna ahi zong aman hong zom to ding hi ci-in ah kizasak masa hi hang. Lai Siangtho simna nei pah ni. Thuhilhkikna a lian 5, a neu 16. Topa note Pasian in hong piak leitang tungah na khanhuh sau-in na nopsak theih nadingun Topa note Pasian in hong thupiak bangin na nu na pa uh zahtak un. Topa in i simkhiat i tan ciat a dingin ah a thupha piaksa a kammal tungtawn-in ah tuni-in ah zong eite a dingin ah thupha hong hisak kik ta hen. Amen. Lai hun apna nei ni. Siangtho nungta kong biak uh vanglian Pa Pasian Topa lungdam ung. Kal khat khit kal khat sepna bawlnate ahi zong omna vai tuamtuamte ah Topa nangman hong kithuahpih in haksatna om lo-in ah haksatnate hong kantanpih hong gualzawhpih in ah tuni-in ah na nipi siangtho Pate Ni tukum a dingin ah Topa nuamtakin ah Topa nong zangsak a na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Pa Pasian tuni-in ah Topa hih bangin ah Pate Ni Topa hun zat nading, na min phat nading Topa thugen nadingte ahi zong, lasak nadingte ahi zong Topa nangman ah Pa Pasian thupha hong piaksak inla, tuni-in ah zong Topa a thakin ah hong ompih ding na hih manin ah Topa lungdam thu kong puak uh hi. Hunte kipatna a lai tawptan dong Kha Siangtho hong kithuahpih a, nuamtakin ah nong gualzawhpih a nong ompih nading utin mawhna khialhna sung panin ah hong tankhia na ti Topa Jesu min suangin hun le vai khempeuh apin thu kong ngen uh hi kote biak vanglian Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. I Topa minthanna ngah ta hen. I Topa hoih ngiat hi. Amen. Tuni-in ah Pate Ni cidam takin hong muaksak kik thei bek tham lo-in ah, pa a nei nawn lote zong tawntung pa ahi i Pasian in a itna a kiam ngei lo itna tawh hong it Topa, hong kem tawntung Topa, amah phatkhawm thei dingin ah hun honpha ngahsak lai Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi-in a dingto in ah Topa in phatna neikhawm ziahziah ding hi hang. Hong nusia ngei lo, hong tonpih den ahi hih leitungah i nuntak sung makaih tawntung Topa, amah a beel mite a kem tawntung tua Topa phatkhawm ziahziah ni. Amen. Amen. Khut beng ziahziah ni. Hih leitung a thu um mi siangte nuntakna sung i ngaihsut kik ciangin ah, sehnel gam peuh gawp a nuntakna, khatvei le lungdam lua-in kipak, khatvei le lungkia thanemnate hong tuak. Tua bang nuntaknate sung panin Topa mah bel tintel ding, haksatna tung gualzawhna thathak kong muan ding hi. Topa muang mite a tha ding kik ding a, muvanlai lai bang kha ton leng to hi. Amaute ta dong hi, tawh lo ding uh a, lam paina bei ding lo ding uh hi. Topa muang mite. Topa a muang mite ahih leh Topa sungah lametna tawh nungta hi. Haksatna bangbang a tuak hangin, muvanlai van a lengto bangin, Topa gambuai nate hong len zo nawn lo ding. Topa muang mite na ding kik ding a, muvanlai bang kha ton leng to hi. Amaute tai napi tawl lo ding uh a, nang pai napi lim lo ding uh hi. Topa muang mite. Topa, ka hong bel uh hi. Haksatna tung gualzawhna hong pia Topa. Topa mah bel mite hi. Haksatna tung gualzawhna na zat kong guan ci hi. Gimna tawlnate om lo, lungkham haksat buainate hong len zo nawn lo ding. Topa muang mite tha ding kik ding a, muvanlai bang kha ton leng to hi. Amaute tai napi tawl lo ding uh a, nang pai napi kim lo ding uh hi. Topa muang mite tha ding kik ding a, muvanlai bang kha ton leng to hi. Amaute tai napi tawl lo ding uh a, nang pai napi kim lo ding uh hi. Topa muang mite tha ding kik ding a, muvanlai bang kha ton leng to hi. Amaute tai napi tawl lo ding uh a, nang pai napi kim lo ding uh hi. Topa muang mite. Topa muang mite. Halleluiah. Lungsim le hawh in Topa phat ding, amah sungah kipak ding. Na hihsa ding lamdang hong itna, kesa sa ding hi la. A man ka mawhna teng lakhia zo. A min siam phat un, a min siam phat un, a man ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Nopna khawlna ka hi amah kiang, ka mawhna tawh ka pai ciang, ka nget hong zang in hong khangkhia ta, kesa sa ding hi lo. A man ka mawhna khempeuh, a man ka mawhna teng lakhia zo. A min siam phat un, a min siam phat un, a man ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Ka huh tawpna tawh amah phat ding, sihna ka zawh manin ah, amah phat ding a tawntung in ah, kesa sa ding hi la. A man ka mawhna teng lakhia zo. A min siam phat un, a min siam phat un, a man ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Lungsim le aw in, lungsim le aw in Topa phat. I lungdamna khempeuh tawh Topa phat khawm ziahziah ni. Topa in kei hong tankhia pa hi. Haksatna khempeuh hong lakkhiatsak pa hi. Lamdang hong itna, hong itna lamdang hi. Kesa sa ding hi la. Topa in mawhna Khatvei sam khawm lai ni. Tua Kha Siangtho khatvei muak khawm lai ni. Topa aw, kong bia uh hi, lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhial in, na khephung kong nai laitakin ah, Kha Siangtho kong kibuaksuk in. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Nang kong biak laitak un. Topa aw, nangmah hong bia, kong bia uh hi. Lungsim khempeuh tawh kong bia uh. Topa mai khatvei zong khawm ni, i mitte sin Topa khatvei mai zong khawm ni. Topa aw, Topa Kha Siangtho, nangmah Topa, mun hong luahsuk in. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Nang kong biak, biak laitak un. Na maipha hong musak den in. Topa, na maipha. Na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Nang kong biak, biak lai. Na maipha hong musak in khatvei le, na maipha. Na maipha hong musak den in. Topa, na maipha. Na maipha. Na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Nang kong biak, biak laitak. Kha Siangtho. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Topa, Kha Siangtho. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Nang kong biak, biak laitak un. Phat ding na kilawm hi, pahtawi ding. Tua Kha Siangtho phat. Kut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat un. Phat ding na kilawm hi. Halleluiah. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat un. Nang na lian hi, na pawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na pawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Phat ding na kilawm hi Topa. Phat ding na kilawm hi. tua Topa tungah lungdamnate khat vei ko khawm ziahziah ni. Topa hoihsakna zahte nangmah khat vei pahtawi khawm ni. Lungdam ung, Topa nangmah na hoih hi. Nangmah na hoih hi. Nuntakna na hong pia hi Topa. Kikik hun siang thumte na hong pia Topa. Zingsang sim Topa na hoihna thakte na hong musak hi Topa. Na hehpihna na hong ngahsak kik zel hi Topa. Ka sa ding kilawm lo thuphate na hong sangsak hi Topa. Oh, halleluiah Topa. Nang na hoih hi. Nang na hoih hi Topa. Pathian na kilawm hi. Minthanna khempeuh na tawntung dingin nangmah bek na kilawm. Halleluiah. Nang na hoih hi Topa. Lungdamna tawh na khe phung suan ung Topa. Lungdamna tawh nangmah ka hong pahtawi uh hi Topa. Phungsuahna khempeuh nangmah ka hong pia uh hi. Mitphatna khempeuh na ngah hi Topa. Oh, hih ciang khat na Topa nangmah hak hi. Topa nangmah om lo hi lecin ko Topa, kote Topa hih munah Topa nangmah hong phat thei kei ni Topa. Na khephung ka hong zuat theihna uh zong Topa nangmah hang bek hi Topa. Kote hoihna khat bekbek zong ka nei kei uh hi Topa. I sia penpente Topa nangmah nong it hi Topa. Itna laigelh penpen nong ngahsak manin Topa na tungah lungdam hi Topa. Hehpihna tawh kidim Topa nangmah ka hong pahtawi kik ung hi. Minthanna pahtawina khempeuh hih manah nangmah hong pia kik ung Topa. Ukzawhna khempeuh na ngah hi tawntung ta. Jesu Khazih min tawh thungen ka vekpi in kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian. Amen. Amen. Khut beng ziahziah na tu kik ni. Lungdam mahmah hang ei, tuni Topan thupha hong pia in pate ni muak thei dingin pa tampi tak zong tuni in ah biakinn ah hong zuansak thei Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni pate leitungah mihing bangah i pian theih nadinga Pasian in pa hong piak lungdam kohna tawh Topa tungah biakpiakna a lui i hih lam zong kiphawksak nuam hi hang ei. Bang hang hiam cih ciang khat vei ni khat veivei lam cianga ci le sa lam tawh pate pahtawina a kingaihsun kha mawkmawk in ah pate bel pahtawi ding mah hi. Ahi zongin ah tua hong pia, hong piangsak Pasian i pahtawi ding thupi zawkna i mangngilh khak loh ding nakpi tak thupi hi cih zong pulak nuam hang ei. In pate ni ci hangin a taktak bel fathers pen a taktak a plural number hi lo maw, kai ve maw? Pa ni hi zaw ve a taktak a. In pa tampi kinei lo hi ciang a maw? In pa ni, tuni in ah pa ni hi zaw in ah Mangkam a i lawh pen in pate ni ci a a tampi huamsak a i hih in ah pa ni hi zaw ve a taktak a maw? In bangmah ta leh tuni in ah pa leitungah Pasian in hong pia a, tua tungtawn in ah mihing bangah i pian theihna pen hong piangsak pa Pasian tuni in ah pahtawi khawm ding hi hang cih pen pulak hang ei. Tuni hong kikhawm khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Khai leh lungdam hang ei, tuni ei kiangah hong zin Pa Piang maw, hong ding dih leh. Khatvei round leh ciang. Hen. A kisutpih na huai uh om hia ci. Kisunpih om ena ia Ciang maw, Ciang i a upa hi na, amah minpi pen San Lian Piang ci na maw. In dena ka kiho leh Brisbane, Australia pana hong zin hi na, Zomi Christian Church, wa taka a pastor pau zong, wa ko pawlpi pana khangnote, nidanga ko tawh kithuah ngei khat na hi na. In amah zong dena hong gen tak ciang tua lai-ah pawlpi kipat a kipan na tu ciang no amah lai-atpi a sem hi ci na, gen a nakpi takin lungdam hang. Tua bek tham lo na aman Lai Siangtho sang zong na na kai na, kum nihna a na sin laitak hi na, Topan a mapante thupha hong piaksak hen la. Tuni pate ni tawh kituak sese a, hih lai ZACC pawlpi ah nong tunkhak nakpi takin a lungdam hi cih thu zong pulak nuam hang ei. Topan ah amah le a innkuanpihte zongin Australia a nusiat a pawlpi mi khempeuhte Topan ah thupha hong piaksak ta hen. Bek tham lo na a maban a neih lai hih panin ah a nu kiang dong zin ding a kalsuan a ding khempeuhte zong Topa mah in ah hong tawnpih ngiat hen la, mavangin ama i ngaihsutna sangin ah a nuamzaw le a gualzawhna tawh Topan ah hong tawnpih ngiat ta hen. Tua mah bangin ah tuni tak pen, hiah ciangin ah, a u an nekpihna pawlpite tawh lungdam kohkhopna neikhawm ding ci-in ah, in pawlpi mi khempeuh pai ngeingai le hang, inn zong neu ahih cianga ci-in ah makai teng, department kim a makai khempeuh pai ciat ding hi hang cih zong tua zong a kizasak hi hang e. In ah kikhop i man khit peuhpeuhte pai ding hi pah lel. In nitak an amau kiging ahih manin ah nitak an hiai takah nekhawm a pai tengin ah nekhawm ding hi hang cih zong a kizasak hi hang e. In tua ciangin ah maikal i home cell dingte, hih Galilee veng a dinga Pa Suan te inn hi ding hi, hih khang a pen maw. In tua ciangin ah Bethel veng pen Pa Lian Pu te inn rentawnna hi ding hi. Tua ciangin ah Sani pawlpi thungetna pen Pa Mang No te inn ah hi ding hi cih pen tua teng ciamteh in ah, maikal sung i kalsuan a dingte ngaihsun khawm in ah kalsuan ding. Tua ciangin ah Lai Siangtho i sim ding pen Sawltak a lian 4 sung hong hi ding hi maw. Maikal sungah i sim ding pen tua zong kigen khawl pah hang e. In ah mai nipi ciangin ah Portland nupite makaihna tawh gospel hong pai ding ahi a. In tua ahih manin ah, in pawlpi mi a neu lian in ah zong kikhawm kim a lawptaka hun i zat ding tua zong a kizasak lai hi hang cih zong pulak nuam hang e. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. In i gelsa mah bangin ah hong tung ding July kha ciangin ZBCA pan in vaihawmna tawh khualzinna tampi tak om ding ahi a, tuate khempeuh i gengensa ahih manin ah tuate phawk ni in ah pawlpi i vaihawm pen July 18 ni panin ah 21 ni dong pen pawlpi Sunday School Camp kipan ding ahih manin ah tua hun sungah Topan ompih ngiat nading thungetna phawk ni. Tua ciangin ah Sunday School lamah parents te in ah form a fill up sakna pawlkhat om in cin, tua a pia nai lote in zong piak kik ding, a fill up nai lote in zong fill up ding pen mangngilh kei ni cih zong pulak nuam hang e. Tua ciangin ah tua camp tawh kisai a donation huhna a pia tampi tak om khin in ah, a pia nuam lai om leh kisang lai hi cih zong tua zong hong pulak nuam ing. In tua tawh kizom mah in ah 24 ni, July kha 24 ni, Nipi ni ah tuiphumna nei ding hi hang. Tua manin ah tuiphum ding, Sunday School Camp a pai dingte lo, a dang pawlpi sungah a dang a lunggulh om uh leh hong theisak un la. 24 ni pen Nipi ni ahih ciangin ah 23 ni maw, 22 ni maw pen sun bup pen tendan piakna kinei ding hi. Tua manin ah tuiphum nuam a lunggulhte kei kiangah hong theisak un cih tua hong pulak nuam lai ing e. In Topa hehpihna tawh nung Nipi khuavak ni in ah ZBCA nupite tendan ei pawlpi panin ah nungakno li a va pai hi a, cidam takin ah hong tung ahih manin nakpi takin ah lungdam hang cih zong pulak hang e. Khutbetna khat vei pia dih ni ei. Cidam taka hong tung, nung Sani ni, Ninga ni bangin ah zong ko bang pawlkhat za khin maw. In den ciang zong report piakna nupi lam pan president nu in ah hong nei ding hi cih zong pulak nuam hang e. In lungdam koh nading ci ding hiam, lungdam loh nading hiam kha thei keng in ah, hih Dimboihte, Khaitawngte innkuan pen i theihsa bangin ah Nashville, Tennessee ah paisuk sawm ahih manin ah, in maikal bang amah a paisuk ding naupangte khat hi in ah, tua pan ah hong kileh kik ding bel om in ah, in tua ahih manin ah, in amah hong nusiat tak ciangin ah, Bethel Home Cell veng pen tavuan khan ding pen Nu Lian, zanin zong kigen khin in ah, in hong makaih ding hi cih zong tukum sung tua a kizasak hi hang cih zong tua zong phawksak hang e. In tua lo zaksak pak ding, tuni hong pai pate khempeuh, den ciangin ah nupi makaite, president le secretary mah in ah maw, letsong piakna hong neihsak ding hi in ah, tua zong a gen khol hi hang e. In tua zong kigensa om ding cih pen pulak nuam hang e. In pa dingte zong ngah dekdek ta ding maw, letsong mailam ah. A pa dingte zong Topa in ah thupha hong piaksak nading tua thungetna phawk ni in. Topa hehpihna tawh sang tun a kah lai khempeuh pen a zo hi in ah, tua zong lungdam huai mahmah hi e. High school khempeuh zong zo ta, in college te zong a graduate khin ta hi in ah, class a nei laite maikal ni thum ni ciang dong nei lai ding cih om in ah, tuate zong Topa'n hong zawhpih ding hi ahih manin ah nakpi takin lungdam hi cih zong pulak hang e. Tua manin ah a hun hun in ah thu, pawlpi group pan ahi zongin ah kizasak ding hang a, in a kisam, a kitel lo, na theih loh, na tel loh om khak zenzen leh kei kiangah, ahi zongin ah pawlpi upate kiang khat peuhpeuh kiang ahi zong na dong leu cin cih zong pulak nuam hang e. In tua teng a kizasak hi ni in ah, tuni Topa min tawh biakpiakna lui a pate ni muak a dawn a Topa min phat a hong pai khempeuh Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tun khangnote khuai a sam masa ni e. Khangnote khuai a hong pai dih vo leh. Sang nop ei, sang nop ei. Khai le hunte a banah paisak ni in ah thuzaksakna te khat hong nei kik ning in, den ciang neihsa kaihkhop hun ciang hong kaihkhopsak ding in ah Upa Pa Thang le Upa Pa Sang Pute Jesu min tawh kizasak hi hang. Neihsa kaihkhop hun sung in ah Pasian min phatna la hong sa ding in ah hiah senior Sunday school te maw, Sunday school a gol pente in ah Pasian min phatna la hong sa ding uh hi. In ah siapa in ah apna hong neihsak ding hi ci in ah kizasak masa hi hang. Khai le tu in ah hunte a banah pai ni in ah Sunday school a neu lam pan in ah Pasian min phatna mate, Lai Siangtho simna ahi zong in ah a om bangbang amaute tung pan in ah Pasian min phatna ngai ni. Amaute khutbetna tawh muak ziahziah ni. Nangma pian 23, a neu 22. Nangma pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Paikhiatna a lian 20, a neu 12. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Paunak a lian 23, a neu 17. Pa simmawh mipa, nu thumawh lo mipa, pa kiang lungsim khensak in, musa nete in a ne ding uh hi. Topa kammal tawh Pasian min phatna hong nei ahi Sunday School naupangte, Topa in a thupha hong piaksak semsem ta hen. Khai le, lungdam hang ei la, hunte a ban a paisak ni in ah, nupite tung pan mate hiah, nupi thusinte tung pan in ah, report piakna ci ding maw, lungdam kohna ci ding maw mate, a om bangbang thusaksakna hi ding a, tua khit ama man khit ciang ah tangpiakna Pasian min phatna la hong sa ding hi ci-in ah kizasak hi hang. Khai le, tu-in ah nupite masa na sam masa hi hang. Tuni hun nuam hun pha hong pia i Topa'n minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Ko pawlpi nong phalna uh tawh kizui-in nupi tentan va pai thei ung maw? Inah cidamtakin pai inah cidamtakin in hong tung kik ung, nong thungetsaknate mah bang unah nuam zong sa ung maw? Thulu zong a gahpha numei hi inah. Tua ciang ko zong a gahphasa mah in inn lam hong ciah ung. Cih ding hi, lungdam mahmah maw? In a masa pen inah, kei bang pen ko phuai sung mah kum tawm pen hi inah, mite in muh cianga bang dana, ko pen Pasian ompih lua in kei bang a kum tam pen ding kisa den kei maw? Tu kum bel a lamdang taka, kei bang a u pen kisa den kei a ci kisuang phial mawk ing maw? Tua ahih cianga tuni ka vekvua kong gen nop uh hanga i hunte pen pate ni ahi tawh hun tampi om lo ahih ciang ken zong tawmcik khat bek gen ning in, mailamah ka lawmte uh pen a sung vua dim phitphet ahih cianga hong pholhpholh ding hi ci maw? Tampi tak hong pho phitphet hi ung ci gen masa nuam ing maw? Tua sungah a thulu pen a gahpha numei hi inah, speaker pen thum om inah, a pi maw, siapi pen. Tua ciang Siamah Deih Cing tawh, Sia Kap tawh, Siamah Cing Kang tawh hi inah, Siamah Cing Kang pen numei le lungsim puak zia cih maw, hi inah amah gen pen. Tua sungah zong ei i tel zawh loh i tate lungtang khawng, en ta khawng nei in tua zah zong sin ngei khol lo maw? Amau i lungsim puak zia cih khawng i tel lohna tampi tak om maw? Tua sungah tuni gen ding ci leng pen kigen khin zo lo ding ahih cianga, tate khat veivei ciang ei nute zong pen i lungkhamna tuamtuamte khawng tawh i tate khawng pen amau van gik khawng thei khol loin, hi ngeungau khawnga om cia bang cihna ci kitaisuk thei cih khawng mate. Tua dan ding na hi lo inah amau a lungsim a puakna a tuamtuam a hang a om kei phial zong a vai khat peuhpeuh a piang hang ahi zong amau lungsimah a feel pen a genkhiat theih loh zong om thei cih khawng ahi zong maw? Nute a dingah a kisamna tampi tak hong genkhia in ko bang pen, aw, nidang pekin hih tentan kah kha leng na ci ngeingai ung maw? Hampha kisa mahmah ung cih tua zong gen nuam ing. Tua ciang Sia Kap inah ta nupi dinmun cih hong gen maw? Nupi, nute pen thupi mahmah inah, ta nupi i pawlpi sunga ding ahi zong, i pasalte a ding ahi zong, i ta tawh kikal ahi zong mate, i innkuan a ding ahi zong ta nupi dinmun nak thupi mahmah maw? Tua ahih cianga gentehna in ta nupi dinmun cih cianga inn lam banga hileh bangkawpi ta nupi mate, i si i nop cianga ta nupite na inn sua vai khempeuh hawm maw? A inntekte pen bangcia tang thei lo, dah hun kah hun a nuam hun a. Tua ciang tua mun a na a sem ngiat maw? Tuate hi ang cih tawh tua khawng gen to inah, Lai Siangtho mun tampi tak tawh zong hi inah thupi mahmah maw? I tate tawh kikal, i pawlpi kikal, i pasal tawh kikal, mi tawh kizopna kikal ahi zong nak thupi mahmah hi ci maw? Tua ciang inah Siamah Deih Cing inah numei le kha lam nuntakna cih tawh zong tampi tak hong gen maw? Inah nel peuhmah ung ci ni. Tua teng a tisei gen leng tuni zong hi zo lo ding hi cia, kei bang a thulupi teng hong gen hi mai ning in. Tua ka gen teng banah a masa penpen inah i gah phat nang inah nute bek hi lo in pate hi cia i khut beng ni, tua thupi ei maw? Nute pen i gah phat nangin pate pen nambat khat hi ci e maw? Tua pen tha ngah mahmah ing. Bang ci leh nute pen amah Lai Siangtho zong na cin a kitam baih lel lei bel mate. Na khempeuh nute bekin pua zo loin pate mah inah a masa Pasian zahtakin Noah bangin innkuan sung Pasian thu tawh hong makaih henla, biakinn pai ahi zong mate, Pasian thu theihna ngai zong zi le tate Pasian thu sungah hong makaih ciangin a kipicing to hi ci. Pate khempeuh zong Topan thupha hong pia ngiat hen maw? Tuni pa ni ahi mah bang pate cidamin kha gam sungah hong cidam setset henla, zi le ta dingin thupha hong pia in ahi zong tua ciang Tate itna tawh zite hong khoi hong vak to hi le kha gam sung kipicing to semsem ding. I picin banah nakpi takin khangto semsem ding hi cih maw. Nute pen a thauh bek hi inah, na khempeuh innkuan sungah a picin nangin pate hi ci. Tua a gen zong tha ngah mahmah ing maw. Pate pen hong kiasuk hi leh a dangte pen ei zong phei paipai ding hi ta hi cia maw. Pate mah thupi mahmah cih pen tunin pa khempeuh zong pahtawi ngiat hang maw. Tua cianga a gah pha ngiat i hih theih nanginah nute zong pate zong Pasian mazahtak a na tampi tak siamah cingkang bangin a genna sungah depression cin nam thum khawng gen maw. A tuamtuam panang piang depression, lungkiatna, thanemna cih khawng taten zong kipua thei, ei a golten zong kipua thei tak hi ci. Na khempeuh, tua khempeuh hong piang ahi zongin a phisianna, a tawpna taktak a pen Pasian mah hi ci maw. Pasian lo tawh na khempeuh pen piang thei lo. Hih Pasian mah i neih ciangin i lungkiatna, i thanemna khempeuh zong bei thei cihte khawng ai zong maw. Tuni pen a tawmcik a kong lep kiukiau hi maw. Tua teng khawng gen dinginah i hunte pen hawmthawh i cianginah tua sung panin ko zong ka hih theih tantan unah action sungah zong na pa to ungin maw. Tua action ah ang makaih Khumpau zong ka lung uh dam mahmah maw. Ko action koi cih ding, koi cih ding cih zong thei lo. Hun la nei lo, ni thum khawng bek sin hi ta ngial ai ve. Na se luai ta maw. Tua khit ciang Khumpau in hi cih po cin aman hong makaih ngiat inah Khumpau tungah zong ka lung uh dam. Tua ciang nupi khualzin ngei lo vive kaih ciang vua ka air ticket uh pan kipan ka vaipai nang khempeuh uh lam hong ping pai lian lo hang siampi zong ka lung uh dam mahmah maw. Ko bel, ko le ko bek ka kimakaih uh a khat vei zin cil nai ah cianga pai liailiai, pai liailiai inah amau a mun pe tua tengah tua ci bang ci cinah tua khempeuh hong makaih zong lungdam maw. Inn pana thungetna tawh hong mapanpih khempeuh zong ka lung uh dam ci ni maw. Ka paina khempeuh vuah thulu pen a gah pha numei ahih mah bangah Topa nah na thungetnate hong dawngin gah pha ngiat ka pai uh pan kipan lungdam ngiat ko maw. Ka hihna bangbang vua vanleng tung ai zong ka tuntunna vua lungdam ngiat in kong ciah dong mah nuamsa ngiat maw. Tua khempeuh Topa nah i pawlpi le Topa minthanna hi ngiat ta hen cih maw. Inah ka Lai Siangtho sung vua zong ko zong la sawt la sin man loin tua teng tawh lawmten cihtakna thaman cina thaman piai cia. Tua pen pawlpi hi hong ap kik nungin a lungdam mahmah pawlpi ten sang le cih maw. Tua ngap nuam ung ei. Ina tua Lai Siangtho sawt khol lo ding aih ciang maw. Ka vek unah khatvei hong cik kik nung a dangte i leh hun om khol lo aih te maw. Khatvei ka vek un sim kik nung ei leh. A masa in ah maw, tua kong laksing pen Pasian phatna in kong it zuapa ci hi in ah. A masa in ah ka pa tungah, ka pa in ah ka piak hi, ka tah zawh ding bangmah om kei zong in ah, sianggen mai leng cidam takin ah tuni ciang ong takpi ka lungdamna le bangci dia mailam ah tua Pasian in ah kum tampi a nuntak thupha ong piaksak in tua ka thungetna tua la hi cih tua hi. Ka zingvai ding hong hawmsak in, ka masuan ding hong gelsak, a sia om kei na gelna, ko na von tawite ading, sak le khang zin suk zin to in, inn lum lo lum zong om man lo, na von tawite nong khual man, sesum lam bang nong zong maw zuapa. Tunu ading sak mel hoi pen, na von ta ding a muanhuai pen, zuapa sak mel maitaina in, innkuan sung hong nuamsak e. Hong it ing hong ngai in zuapa, kum sawt tang bang hong dampih in, nong ompihna ngai ing zuapa, na von tawite lam man nong lak hi. Hong pahtawi ing leitung Pasian zuapa, vantung a om kote Pa aw, na min siangtho hen la, ka leitung Pasian kum sawt tang bang damsak aw. Ka zingvai ding hong hawmsak in, ka masuan ding hong gelsak, a sia om kei na gelna, ko na von tawite ading, sak le khang zin suk zin to in, inn lum lo lum zong om man lo, na von tawite nong khual man, sesum lam bang nong zong maw zuapa. Tunu ading sak mel hoi pen, na von ta ding a muanhuai pen, zuapa sak mel maitaina in, innkuan sung hong nuamsak e. Hong it ing hong ngai in zuapa, kum sawt tang bang hong dampih in, nong ompihna ngai ing zuapa, na von tawite lam man nong lak hi. Hong pahtawi ing leitung Pasian zuapa, vantung a om kote Pa aw, na min siangtho hen la, ka leitung Pasian kum sawt tang bang damsak aw. Topa'n pate thupha pia hen, hong lungdam ei. Siam lua, siam lua, lungdam hang. Topa'n a mailam ah Pasian min a phat zo semsem dingin a tapa thupha hong piaksak semsem ta hen. Amen, halleluiah. Nuam ei, nuam ei. Tuni pate ni Topa'n hong ompih in ah nuam i sa hiam le? Nuam taktak ei mate guai. Khai le lungdam hang ei. Topa'n thupha hong pia in ah i nupite citak sa ngiat ing. Dingin ah amaute hangin ah i pawlpi zong mate, hua lai-ah va kihel kha i hih manin ah, nupite tungah pawlpi a i ta nangin ah lungdamna thu pulak hang. A uniform uh tawh zong kilawm sa ngiat ing. Vantung hong paisan pah ding tawh bang kibang sa liang ing. Na na kho dih vo guai, phal nai kha ngei maw? Khai le hunte banah paisak ni in ah tu-in ah Pa Piang tung pan in ah mate, Pasian a it mahmah hi, mate Aussie pek pan hong pai ahi Pa Piang, tu mate tipanna i ngai ding a, ama khit cinah siapa in mate hun hong la to ding a, pate letsong piakna tawh kisai vai ahi zonah siapa in aman hong makaih to ding hi cinah kisak masa hi hang. Kha le tunah hun hong zang ding Pa Piang khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Tuni inah a mi siangthote tawh kilamen lopi in mete, hih bangin a kimu thei hih manin lungdam phadiak ing. In kong pai ma bang ko lamdan ngaihsutna, hih tengah zong pate ni a tung ding sa nai lo, ahi hang ka pai kuan ciangin ka nau ciangin hopih in, kote, ko kiangah tu Nipi ni pen pate ni hi ci, hi mah mete, leitung bupin zat ci ka lungsimah. Tua tak ciangin a siapan zong teti khan le ci hong gen ven cih ciang la ka lungdam si, ahi hang gen ding bangmah om kei zong mai kilakna dan limlim inah a mai-ah hong ding ning cinah kiginna bangmah om lo. Pasian hoihna khawng tawm den ciang gen nin mete, kei tungah hoihna hi zong tua in, tuni inah hih bang kong dinna pen dena siapan zong ka vaiteng gen khinin, ka nu 2019 a hih US ah Kawlgam pan hong tung inah, ko unau giat phak lak panin ah guk dam lai-in, ka sanggam teng kei lo teng bel hih US ah om in, kei bel Australia ah om. Hi inah, tua hi ciangin ah bangbang hi leh nu dam lai mah phung tawh zong kiho zel, mel kimu ahi zong nu mah bulphuh in ah kong pai a, nu kimu nuam in, ahi zong bangbang hi leh nu bek hi lo in ah sanggamte zong a sawt ka tam thei kei zong zan khat zan nih tek tam ding ci lunggulhna tawh kong pai leh lamet lohpi zia tak a sangkahpih lawmte khawng zong ei Zomi mel hoih nungak tangval nupi papite hong mu zihziah manin ah, tuni in lungdamna note tungah a diakdiak in ah i biak Pasian tungah lungdamna puak hang. Tuni mimal kim khat ciat i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Hin kei ka min dena zong gen khin in, ko Brisbane a bel Pa Piangpi ciang kisam in ka min San Lian Piang mede. Hi in ah ko ka khualui pan a thei sam zong gen kik leng hei lei hi in, ka pianna, kei pianna kei le ka nau teng pen Phai Sitmai ahi in ah, ka khankhiatna uh pen Tahan hi in, 2009 in ah Malaysia ah pai in ah, Mali panin 2012 in ah Australia tung in, Australia ka tun zawh pen kum 10 hi in ah, Pasian hong piak kei tawh kilawm lo zi hoih mahmah le tate hong pia in ah, ka zi pen Tadim ah a thei zong om kha tam maw, Tadim ah boxing zam dal a cih tua i tanu hi in ah, amah ka zi pen Thawmte, kei pen Neihkhup mede. Hi in Pasian in ta thum hong pia in ah, tanu nih le tapa khat, ka tate uh bel naupang lai in kum 10, kum 8, kum 6 cih bang in ah, un tate thum nei ung. Hi in tuni in ah note mai-ah tetti kong pang nop thu in, sangkah vai zong bel a cihtak hi lo zong kimeihset in a gen vet leng. Hi in Kawlgam pan bel bangmah cihtak kei zong in ah, Kali University pan in ah, physics tawh sang manin, ciang in ah kumpi in engineer sang hon ciang ka nau zong kah, kei zong kah in ah thum a mede. Hi in tua lai zong engineer diploma manin, tua ka man ciang in ah Pasian in hong lamlak bel hi lo, ka pa i deihsakna tawh 98 kum in ah tan 10 ka on ciangin ka pa'n tua laitak hih US pai theih nang pen lampi kihong in, bangbang hi leh hih Malite ti 98 khawng a Mali pan ahi zong UN tawh a leng ziahziah tam nai lo in, Guam lam a pai lecin ci deihsak ka pa'n. Tua hi leh lah ci, awngsai in thuat nai lo khat a hi in, passport bawl Zangkung a hi in. Tua ka pai leh a sawt lo awngsen teng thuat ka matte zong ngah in ah, tua engineer kah ding cih hong lemtak ciang ka pa'n bangbang hi leh ngamdang na pai sang in ah, Guam tungtawn in US khawng na pai sang, sang kah in ci in ah sang kah kik a ka pa thumanna tawh. Tua bang in ah 2002 in ah sang man in, sang man ciang zong kumpi nasem khawng zong ding hiam cin, kei a kiphasak hi ding ka hiam, kumpi nasem pen a kham lo, khasum pen ken sem nuam lo. Tua laitak zong ngah lel in la, ka gangte khat in aman, amah UC mu khat om in, tua inn mun khat ah nasep hong tuan ding in, tun zong awng hi. Cin, kha thum bang za ken ci pan 30,000 de ci. A cia pauh khawng om. Kei ka lungsim bel cianphan nasep cih khawng ut vet lo. Mi khem cih khawng a zang thei lo, ka mai a suakta vet lo, zong a khem thei lo ci mai ni. Tua hi cia hih cianphan limlim khawng pen zong zadah pian ka hih cia, a kha sum kham ziau dingin a cianphan zang lo ding cih kei ut hi in. Tua ciangin ah tua pen cancel in, Gang aw, nong deihsak lungdam ei, tua zum lai at. Ken hih takah taden sa cawng ia kei in, ci-in ah myone u simu mun 300 bang awng Kawlgam bup ah Naypyidaw kisiau thei ci. Kei zong kudai pai sukin thungetna ki-ap in, Topa, hih ka ngah leh ci. Tua kha sum pen teng khat leh ci. Teng khat val hi cia, ken kham ding, hih ngah zenzen leng Pasian hong ngawi leh hih nasem ni Kawlgam ah om ding, nu tawh hoih tak a, ci-in ah nu tawh kithuah ding ci-in ka pangnu siat khit ciang tua zong siau ving a, nih vei siau. Tua bangmah hih Pasian hong piak leh cih thungetna ka ap hi cianga sum tawh thu lo ding kipan leuleu. Sum tawh teng 30 thu leng tua laitak tua zum a, zum uliante zi in teng 30 hong pia lecin ngah ding ci. Hih thu buang lo ve, ken Pasian ka ap hong pia leh Pasian hong piak ci ding. Hih kei mihing lam pan hanciam theih, tua sum le pai lam zang vet lo ding ci kizo vin a, siau vin a, nih vei siau. Tua laiphi, a masa laiphi zong, hih cusin khawng kan laiphi zong ong kisa napi in a hiang den a cih bangmah Kawlgam pen ulian mel theih den a, a ong dingsa a sayen a om hi in, ei tua a ong dingsa sayen a pa hi lo photphot hi ciangah lo. A tawpna ah Pasian in tua kikalah lamet lopi in natna khat nei ing a, siavuante zong lamdang sa in a sin natna. Tua pen Than Bik Luai kiangah kilak in, si check le mu in, tua ciang hih sin natna pen bangci ding ci. Aman hong gen in, ei Wesley siavuan pan, hih zatui kibawl ding hi lecin course nih, course nam nih om in, course khat pen teng 150 kim bei ding. Nam khat pen, nam khat pen teng 80 kim bei ding ci. Tua hun laitak tam veve hin, kei tunga ka u Mang le ka nuai-a ka nau Khai zong USA hong tung in a, tung khin in, ka upi pa bel Mali a om lai. Kei zong a cian kong kei, nek le dawn bel pek khat pek nih hong khak zel napi in tua zah sum lom zat nang ci. Tua bangin a natna ngah kilamet lopi in ka ute hopih. Kei zong thu ngen zel, khitui naptui tawh hi ci. A siavuante kiang sihpah natna maw le ci, sihpah bel hi lo, a hiang kibawl kei leh hin bang su cu piang thei hiam ci leh a tawpna a te chiau thei, a te khawng cui thei. Cianga hi AIDS tawh kibang lo hang, tha beibei in a tua cia om cip thei ci khawng. A natna let khana teng gengen ciang lauhuai veve mai maw, kibawl kul ci zel. A sum lah om lo. Tua cia ka ute ka hopih le ka u le ka nau in bangbang le hanciam ni in, ko zong hanciam ding ci-in nasep pen khan in a, mun khat bekah sem nawn loin mun nih ah ihmut hunte khiam in ka sanggamten hong panpih in a, zatui kibawl kipan. Kawlgam bup ah a te a thuk uh a minthang pen, Doctor zong kici lo mah pen Pa Mau Kha Khim Maung Wen hi in, leitung bup a te tawh kisai committee ah zong amah pa in conference a pai den Kawlgam kusa. Siam citak a siam, leitung buppi a zahtak khat. Tua pa kiang a pai in a, kilak ka pai leh a masa ka sisan hong la in, computer tawh a lungno sim ding ci-in a Singapore ah ka sisan puak. A puak tak ci ka lungno, ka sunga om lungno pen sim in a, bangzah pha hiam cih leh million 27 ci. Nu aw, dollar hi le hoih ding ven cih khat a. Hin tua laitak dollar hi loin lungno hi ci ciat in lungsim neu mahmah. Ciangin a, tun nang kibawl ding maw ci, he ci. Ciang a man, ya, paid interferon le standard interferon maw, hi course nam nih om, koi zaw sun ding hong ci ta. Cia sanggamte tawh kikum in tua hi leh a khat in zo lo, a khat in zo cih dan maw cih khawng dongdong in. Hi a nih a bel a bawlna company kibang lo hi bek lel hin, a hoih dan sumkhek hanga a zinung kibang lo hi ci. Tua hi leh ko zawh ding pen sun ning ei ci-in a sun in. Tua pen giltung panin a kisun in a, hi zunkhumte insulin sut mah bang mete, gilvun sungah, gilvun kikal a sun to na mahmah, i khel khawng ban khawng pan kingah lo, gilvun a sun hi citciat. Tua bangin a kisun in kha 6 sung. Tua zatui pen zong buaihuai mahmah, Zangkung pan hong khak in, zikhe tetta pen ei lamah kinei lo, bang hiam cia mei mit den mete, Kawlpi dinmun i theihsa. Tua cia Wesley ah mai et leuleu. Tua zatui pen kha khat ai, kha nih ai, sum neih dana lei phungset sum khak in a hong khak to, vanleng tawh, zikhe tetta bokno tawh hong khak in Wesley ah koih. Tua Wesley ah siavuante kiang mai et in a, Wesley ten zikhe tetta tua zatui koihna amau nei in a, tua kawm in a tua lai koih. Ka sut nop ciang ken pai a thoh zel in a, khatpeuh siamahte zong siavuante zong sunsak zel cih dan a kibawlbawl in course khat man ciangin a teng 100 val bang bei khin. Zangkong a pai leuleu ka kilak leh siangta hia siavuanpa ci, sisan check leuleu in a lungno om lai ci. Nu haw cin. Cianga bangbang hileh hi cin. Tua paninah hi Australia om ka papi tapa ka u Ban Nang in hong hopih citciat in inn lam hopih zel in, tua bangin a sum bei kibawlbawl nawhtak hong pai o. Tulaitak Malaysia zong UN card kihawm in cidam in ahi leng sam leng sawt lo ding, tung ziau ding, sum bei kul lo. Tua banga sum neih loh pian lungngim lianga om sang cin. Kei pen a masa ngamdang pai pen a sawm vet kilkel lo. Ngamdang cih thadah Kawlpi Tahan ka khanna nusia loin Zangkung a teng ding nangawn zong a ut lo. Bang hang hiam cih leh hih tengah Zangkung tate om kha leh kong simmawhna hi loin, Zangkung ka pai ciang ka muh dan ciang pen tate mangthang sang khatna ah minam vai ah ciamnuih le cihtak gen bangmah tate nu le pa hopih ciang a phi a phi huma a miu di, huma Chin a miu di la de cin, huma Chin di la de khong cin, meltheih khuapih pai pen Chin di la de ci cin. Ei i sanggamte kiang hawh ding khong Chin di la de ci ciang bel inn mai pan kileh kik ding hiam cih i heh suak tawh kibang e maw. Khatna tua bangin a tate mangthang in Zomi Nam Ni khong bawl leh a pau in a khangthakte tuni kong sa ding pen haw thawng khan la zuga aw cih hi na cih khang hi a tua bang khong ciang nu aw Zomi Nam Ni hin gualgual Kawl teng pai maw le cih dan a, a tua bang khong Zangkung ka ten ding bel kei ut lo pah ciat khatna minam vai a mangthang. Nihna leuleu ah nuntak pen standard sang in a nuntak haksa hi cia itna kiam in zin le leng la khong zong ei hi leng zong hi ding mah zin do haksa hi pah na khempeuh leitui a kipan mete. Tua hi ciangah itna kiam sa lua Kawlpi Tahan ciang khong pen nuam sa lua hi cia ka teh ciang itna om zaw ei Kawlpi lam a cin. Kei Zangkung a zin bek utin zong teng nuam lo hong kitengsak zong tua kikalah Pasian in dena cih natna tungtawna ngamdang pai ding hong sam hi dih ve. Sum la nei nawn lo course khat a cin khit tak cia sanggamte zong a na ta mau zong zi le ta khualkul mete a mailam khualkul sum ngetnget cin. Tua tawh kizo inah ka pa i neihsa keima hawl motorcycle, Japan motorcycle tangtawng pek pan ka neih Japan a pen inn lam pan zuak nop mahmah se na bang lo Kawlpi a tam khol loin tuate pen zuak leng hong kituh phial bang a deih inah nidang bang a tam mat laitak teng 40 val bang man kei zuak ciang bel se na tam lo tan teng 10 le cih khawngkhawng in tua tawh kithawisuk passport bawl inah kei le kei puaisa zang lo Singapore pai Singapore pan Mali lut cinah tua bangin Mali a tungin na zong sem zo lo leuleu in Mali pan zong Kawlgamah ka siavuan tawh kizomin a te a si putat si dena antibiotic lam pen zang zo nawn lo kai cianga a te a si ka sin pen a keu loh nading ahi zong sin mah tawh siat loh nading cia tua a si pen hi Aussie bawl zong pa ciang Germany bawl zong pa England bawl zong pa Thai bawl zong pa nam li nam nga bang a te a si tua pen pongman ne den na sem zo lo sanggamten pek khat pek nih tawng khak tua teng tawh kinam cih dana omin Pasian in lampi honin a tawpna tom a gen leng Australia tung. Tua ciangin ah hi Australia pan siavuante kicheksak gen kei pen ci amau i theihsa bang gam thumna tung cia siavuanten bang natna nei a tuamtuam hong chek bangmah ken zong genin ka natna ka gen le hi tengah zong sum tampi bei hi tuate bawl ding hi leng tua hi ciangin a sponsor zong kul hite pen kumpin kihuh khol lo vin ah ci aw hi maw cin hong chek phot vawh leh ci chek in ah ka sisante mah hong la kik in a chek leh natna khat zong mu nawn lo mete. Topa hang hi ci na tua note le Pasian mai-ah hong damsak i biak Pasian in minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Hin zatui tawh dam ding le ka kibawl lai a result ensak in ah ei om nawn kei ci ei ci ding hin. Zatui zong Pasian in zang hi mante a hiang Pasian in amah damsak ngiat ci hong lak nuam hi ding hi ven. Zatui ka zat lai in ah lungno om lai ci zat nawn lo in ah ka nun zong a man zing khuavak ma zan kim ahi zong ka khat lawh zinga suna nitak a ci man nungsang na nga ding thu ngen dingin na sanggamte a ding zong ngen mah nang a diakdiak cin ka nu thungetna tungtawn zong hi inteh cin ah note mai-ang pulak ing. Hin Pasian pen tuni zani mete zan lamin ahi zong a kikhel ngei lo Pasian pen om takpi hi. Samun na sap le hong za hong dawng hi cih kei tungtawnin ah Pasian in hong damsakna tua tetti hong khan nuam ing. Hin a dena zom gen kik lai leng ka thu ka tun cilin ah Australia ka tun cilin 2012 in ah Coffs Harbour New South Wales ah tungin ah tua takah dena hong sam ka papi tapa tawh omkhawmin tua laitakin ah Chin pawlpi ah Zomi inn nih inn thum tawh omin Lawmte tawh kikhopkhop pen a tawpna lemlohna bang hiam cih leh upna vai le bang hi lo. I pau i ham ei kikhota tekin a Sunday school siamah khawng lah a kuakua hi zong amau teng mah hin amau pau Khalkha pa tawh mete hin kimuh bek a, ai, Laiholh na thiam maw ci, lawmte bang kheltat lua, Laiholh lel khawng haksa kei a ci ci na bang, amau bel Zopau na thei a ci a pen amau pau Laiholh na thiam maw ci zelin a tua pen lawmte Laiholh khawng haksa kei baih mah baih ci, tua ci a ci zelin. Hih naupangte amau pau tawh hong pattahsak ciang a tawpna lem lo. Tua bangmah kikhopna zong ZBC la, tu kal Khalkha la tawh, mai kal Falam la tawh, a kal kik ciang Tadim la, Tadim labu mete tua zang ding cin. A tua pen amau va en lawp taka i sakpih hang, ei hun cianga ei Tadim labu zat pen hong sakpih nuam pha vel lo cih dana. Ahi zong hih pau kibat lohna ah a tawpna lem kei ei cih khat tawh kei tun ciangin sanggampan zong bangbang hileh ei mi kampau tawh pawlpi ding ni cinah ZCF mete ai upna sanna a tuamtuam paninah ei om hih maninah fellowship ci tawh ding ni cin dingin 2012 nunginah kum 10 cin founder khat hihna tawh zong hong saminah ko founder teng zong pawlpi miten pahtawina hong pia in lungdam mahmah in. Tua taka kum khat kum khit tak cianginah Brisbane a tung phei, Brisbane ah dena siapa gen bangmah amau zong inntuan cil khit lian hinah, inntuan cil bek hi loinah inntuan cil kawmkalah pawlpi mi hon khatin taisan pawl nih a kikhen laitak a ciante pen ZCF, a inntuante pen Emmanuel cin thanem mahmah laitak tung inga. In tua tak cianginah kei zong ahi thei bang pawlpi suak kihelin pawlpi mite lungngulhna banginah hong kitel tak ciang lai-at in tua pan kipan a Khopsaba zong lai-at mah ka tun cil pan kipan ciana Brisbane ah zong lai-at kum khat zong kipelh lo hong koihto suakinah tuni ciang dong pawlpi lai-at inah omin pawlpi sungah kei zawh khomkhom tua banginah om hing cih, hih pawlpi vai tawh kisai. In Kawlgam pan zong ko pawlpi pen pawlpi lian hi lo, pawlpi neu khat, khua 17 bang kipawl tua takah ko gambup ci mai leng khua 17 sungah kuamah gambup upa pen tangval ci koih ngei lo, kei bek mah khawng hinah tua banginah inn lam pan zong kihel inga, siate nung zong zui zelin siate a kiniamkhiat sia, itna nei sia cih khawng zong tu nong nusia khinin Sia Ngo Nang, tua a dam lai Sia Ngo Nang i a siapa ci mai ni maw, hin sang siapa tua Sia Ngo Nang tawh zong kithuah kha, ciangna Sia Khual ahi, ko Sia Khual ahi zong cih bang, cia Sia Pau Neu cih khawng. Tua bang siate nungzuih tak ciang zong Pasian a itna kiniamkhiatna thupi ka sak. Tuhun a zong Pasian mizat tampi tak om lai in, zin khawng tun tak ciang pawlkhatte pen zawng mahmah hi, mehkan zong pia zo loin zasan le vaimim khawng zong siaten pia lawp tak nekin a, kei zong inn a vaimim khawng a duh khol lo hiang, siate nungzuih ciang ka gilvah dong man ne thei veve in, aw siate hih bang a ve maw ci-in, cia sa piak hun ciang nuam mahmah, nek le dawn a ngah loh mate, a lim ciang ngah loh ciang zong Pasian mah itna, tua bang a siate nung ka zuihnate zong Pasian nasemte i kiniamkhiat dan khawng tampi tak ten khansa ngah in, kei a dingin a manpha in mate hong picingsak tuam. Tunzia zong siate makaite zong tuni na praise and worship te zong picing thei mahmah zong tha ngah mahmah ing, in nuamsa mahmah ing. Hin dena zom kik lai leng Brisbane ah ko ZCF cin a masa bangbang hileh a tawpna ah fellowship ci lo in ah ko Mangkang Tuiphum pawlpi tawh kizom in ah Queensland Baptist Union cin ah tua Baptist Union te tawh kizom in amau hong van zong sia khat om. Tua tak ciangin ah pawlpi in ko mi tawm lua, tua laitak 40, 50 khawng bek hin thu ngen ngen khitui naptui tawh bulletin sungah zong pawlpi laibu program lai ah zong suang in ah khatna ah thunget ding pawlpi i muitup lunggulh cin ah hin pawlpi sia i neih zawh nading, cian a biakinn neih nading cih khawng. A tua pen tua laitak hun in ah ko zong a tamzaw in ki-um mel lo. Ko sung pan mate upna tawh ka lak uh. Hih mi 40, 50 in gam thumna biakinn nei cih bel hai vai lua e maw, siang gen le. Tua laitak pawlpi mi 200, 300 ten zong nei zo lo hi cianga ko 40, 50 ten neih ding cih pen leitung mit muh tawh hi thei lo thu. A hiang tua banga koih in thu ngen sani thungette ah zong kihel, nipi ni ah zong hel in ah ngen tangtang, upna muanna tawh Topa ap den in. A hiang Pasian in hun a sak ciang lah zekai lo lah manlang lo lo cih bangin biakinn hong pia, sia zong hong pia in, a Pasian min tawh a kisial hi mai nungin ko Australia gambup ah Zomi sungah, Zomi kampau pawlpi sungah biakinn a nei masa pen, tun zong a dang a nei om nai lo, ko bek cih bangin ah, Tua bangin ah Pasian hoihnate zong pawlpi sung pan kimu in, tua bangin ah Pasian in hong zat nop tak ciang mete, David zong a zat lai pen en leng a thatang, a unau ah a neu pen hi tuak hi, Lai Siangtho dan en leng. Tua bangmah a zat sawnsawn pen suangtum zong sailungtang cih pen a neu khat mah zangin a golpi David pen mete, Goliath pen kaptuk cih bangin, ko zong a hi thelthal teng mah tua bang kithutuakin ka om tak ciang, tuni-in ah biakinn nei thei, ka biakinn uh zong ka lei lai un ah teng 5 le lang khawng hi in, tua pen ko thatang tawh puah, lei theihte bek lei in, ko puah theih teng puah, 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 puah in, tua lo ko certificate nei lo cianga a kisam pen electric te pawl ciang hi in, honpi khat mete tua hi ceiling liante pawl khawng zong cial cih bang bekin tua lo teng ko thatang tawh hi in, teng 3 teng 4 bang khawng bei tam maw puahna, kei hong a sai in bel etpih ngei keng in, tua bangin ah biakinn ka puah khit tak uh ciang tun ka lei lai uh teng 5 le lang ka puahna teng 3 teng 4 bang le teng 8 teng 9 khawng bei ding. A hiang tun million 2 a tawm pen tua pan a tungsiah man ci, bante mahmah sum tua ka inn lei nangin ah hon khat hong tawi mete. Tua bangin ah Pasian thupha pia in sia zong a bangbang hileh ko sung mah pan ci-in ah ka muan pen zong hi Pasian ading kipia zo pen hei cia, sia zong upa sem zel ahi, Pa Hau Khan Eng tapa ka behte mah hi in, tua U Thang Muan mete, tuna Sia Thang Muan, sia zong nei, biakinn zong nei, pawlpi mi zong tua bangin ah kisilhna tawh kibang phial zong Pasian min tawh kisil hi mai ning in, ko khua zong pawlpi lian pen cih bangin ah ko Zomi kampau ah tuni ciang dong Pasian in thupha hong pia hi. Hi in ka pianthakna thu gen leuleu leng, 1997 in ah Sia Lian Thawng hong pai in, kei cina, tua laitak pen ka cisa kiam thei loin sih ding kilau pian, bang hang hiam cih, si leng cih khamuanna nei lo. Aman zong hong genpih in, he, a lauhuai mahmah hell om hi cih, hell a sat mahmah thu teng gen, gupkhiatna thu genpih in, tua pan ka lungsim khat hong kikhel lian in, ka mawhna zong phawk in, kisik in ah Pasian mai-ah kei mahmah zong khukdin thu ngen in, Sia Lian Thawng in tua gupna thute, mawhna thu, hell thu pan a mawhna thu teng genpih in cia gupna thu, tua panin ah ka lungsim kikhel lian in, mawhna teng phawk in ah Pasian kiang ka ki-ap tak ciangin khamuanna nei in, tua pan kipan ka lungsim ah bang lunggulh lian hiam ka cih leh, tua laitakin tuiphum ding lunggulh ing. Ka cidam lo. Bang hang hiam cih, ngup ngah khit pen Pasian ta hi mah. Hih innkuan suah a lim mite muh, Pasian muhna innkuan suah lim suahna pen tuiphumna, Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh ci-in lunggulh mahmah siapite gen in ah tua tak ciang tuiphum in, innkuanpihte in zong muang lo, ka nu in zong nang cisa dam kang tung ci-in, kei kizo sitset ing, ci na lo ding ci. Tua laitak phalbi December ei lamah khuadam mahmah hi in, ei lamah tuiphum pen lui ah kiphum. Hi sawnsawn lai, nang a dam tung hi kei hi, khuahun khawng dam ngak in ci, kei kizo ing sia aw ci-in, ka nu le pa zong ci-in, ka lunggulhna siate in zong hong mang in ah, tua December kha in ah tui hong phum in, 97 pan khamuanna ka ngah pan kipan tuni ciang dong thanemna om zong, Upa Kha Siangtho in hong phawksak zel in, tuni in ah note mai-ah ding thei lai in ah Pasian in ka hu teng kawm lai a, den a ka gen bangmah in ah pawlpi sungah lai absent kawm in ka nasep pen zatui company ah mete, zatui pen, hi, zatui nek tuamtuam a tang a tui te ko bawl in ah, a vui a tuamtuam kigawm, zatang bawlna set tawh bawl, ciang tua a tuite zong set tawh tun cih khawng, ken bel a kisapna tai kawikawi tua zatui company ah kum 5 val khawng sem khin ing in, tua lo Sani ni in ah hi Australia kumpi i, kumpi ci, Australia om tuiphum kipawlnate in a tihmatpih uh le a phot ngiat uh hi. Malon Lai Siangtho sang a mete, hi in tua lai Sani ni sim kah full time a kah zo lo. Hi in kum 2 khawng a man ding pen kum 3 cih bang hong kul to in, tun kum 2 man khin in, tua sangvai zong gen leng, ko Aussie paizia dan pen gamdang a buai a sang khol lote, England lian khawng sim lo. Hi in tua pen, tua ka sang kahpih khawng zong, ei mite bang India gam pan, Bangalore pan, MTh man khawng, MA man khawng ahi zong, master man pipi zong, ko mah tawh kah khawm kik in, ko kiang pan, tua kum 2 sin a man khit ciang, sia khawngte zong a piak dingte tua panin ah, a tua ko sang mante khawng mate tihmatpih uh na kipia cih bang. Hi in ko ka siapa uh zong tua bangmah, pawl dang a siate zong tua pan khawng mah kah cih bangin, Mangpau ngiatngiat tawh Sani ni sim kah zel, full time a kah zo lo ka hih ciang a ci. Hi in tun kum 2 manin Pasian in thukimpih le mai kum ah ka man zo tam maw cih dan khat hi in, tua bangin ah Pasian kammal zong na sin ing. Hi in Teti khanna khit ciangin ah hanthotna, ute naute, i kam mah, ei kam mah tawh Pasian min phat pen suakta pen hi. Bang hang hiam cih leh i kam ah hong pusuak ziauziau, i ngaihsut bangin a pusuak. Mi kam tawh hi leh ngaihsun kul hi, bangci letkhia ding, translate kul. Gentehna, khangnote hong pau zenzen tak ciangin a bangci hiam cih leh pau nawhsak leng hi teng pan hong khangte, am, am ci, am a cih kal pen amau a translate ding ngaihsun e maw. Hi bangci letkhia leng ei pau tawh a cia. Tua ciang hi pan a khangtote am, am ci ci pian. Bang hang hiam cih leh ei kam sangin ah Mangkam pen sangin a limzat zaw. Ahi zong ei a golsa ten ei kam mah tawh cia Pasian i phat tak cia suakta ngiat nuam ngiat hih manin i tuntunna ei kam tawh mete Zo kam tawh Pasian i phatna pen lungkia kei ni, kineusek kei ni. Pasian in Zomi na hong piangsak hi na mete, ei kam mah tawh Pasian phat pen Pasian lungdam mahmah hi cih tua zong thang pen nuam ing. Hin ciang hih pawl sung khawngah zong a numei naunen pasal hi, nupi papi zong khat veivei thakiam hun om ding, lungkia kei ni. Thakiam hun cih pen mihing hi. Topa Jesu zaw thakiam laitak bang ci, thakiam huai zia, nungzuite khat in zong ompih lo, a kiangah zong om lo. Tua laitak a sisan mete, sisan takpak khual, thu ngen ngekngek hi thei leh hong kipelhsak mai ve ci, a thanem ci le sa hihna tawh om hang, Pasian in gualzawhpih mah bangin ah, en zong tua bangmah in ah i lungkiat hun ciang Pasian mah bulphuh ni. Ciangin ah tuni pate ni hih bangmah pate thupit zia, Lai Siangtho in et tak cia Piancil sungah Adam tungah ukna thu teng, ganhing tungah hi zong, a zi tungah zong thuneih nading, a zi zong ama ki-ap cih bangmah, pasalte ka ginat loh uh hang Lai Siangtho a zah pen mete, innkuan sung vaihawmpi ding, thuneipi ding, lutangpi ding hih bangmah. Hin hi US rule tawh kituak kei cici kei ni in, sang ka kahna uh ah tua pen siate in hong hilh den. Khatna Lai Siangtho, nihna ah Aussie, ko Aussie le Aussie, hi US thukhun, ciangah a thumna ah no ngeina ci. Gentehna nupa thu bang hin, ahi nupa thu lian pen ko Australia bang pen a kiteng tam khol lo, bang hang hiam cih leh hi boyfriend girlfriend dana om ziauziau in, tua pen patna ci ziau lel. Ka pasal ka zi zong cia ka phatna ci ziau in, tua tawh ta nei nei lel in, tua banga om in, a pasalte in na sem, a zite in pen kumpi huhna khawng siausiau lel a tate teng tawh cih dan. Tua bang khawngah a metdok zong om hi, sum le pai tawh. Hin Aussie pai dan, no Mangkang ah hi US a bel bangci tam maw thei lo. Tua banga om. Pawlkhatte leuleu in numei thu neih ci-in ah numeite i a right mete zang mangin ah, sum zekna lut tak ciang zong huhna sumte pen nute min, tate i huhna teng zong nute min, innsap huhna zong nute min, a tawpna ciang pasalte simmawh in, ei, nang sum sansang. Pasalte in 500 bang sang hi leh amau 1000 val bang amau bana kawng a lutin, pasalte zakta zo nawn lo, simmawh. Sum khak in a nung lamah a sanggamte khawng ut bang a khak, a teeknu teekpa dam kei le sum khak diam kei ci lauhlau in, tua bangin ah khawng om a, kam thumna tun tak ciang hi a gam thukhunte khawng en zui zaw pianin, tua bang lo Lai Siangtho bangbang hi leh ci-in, ka neu lai-in ah siate gen ngei khat, khamtung a nupa khat om in a keel zuak sawm, a keel a zuak sawm zong a nu pen in zuak nuam in, tua keelpi pen kep haksa sa. Tua tak ciang a keel deihte, tua pen a nu in zong kawikawi in a keel deihte pai tak ciang a pai mah a pa kiang gen, a pa, den ciang ken ka gen khit ciang, na tua zah ci o maw, 5000 ci o maw ci, aw ci. Den ciang a keel deih pa pai in ah, na keel zuak maw ci ka, he, zuak mah, zuak ding ci, a pan gengen mah vaw, pa bang zah tawh zuak ding ahi he ci leh a pa 5000 ci, a taktak bel a zi nung a cihsa hi in maw. A hiang mi muhna kilawm mahmah pawh e, aw, a pa thu dong thupi tak e ci min, a zi pil mete tua bangin ah. Ken a keel man bel a zi i cih hi napi a hiang a pan pulak hi cia mi muhna, ei, pa bawl, nu thupi hi ei cin. Khat leuleu in nupi khat a pil leuleu bang hiam cih leh, zasan bawlbawl in ah ei khamtung lamah pen i mehpi hi mawk in. Tua den ciang a zasan a suk khit tak ciang kuang neu khat, ei, na pa ding tuam koih sin cin a den ciang a pa ding tuam koih pong, hua a dangte a zi le tate nek zong a kibang, a nek tak ciang koih na pa ding meh tuam koih pen la sin cin a, a pa tua bang a pian a taktak bel a zasan a kibang khin e maw a zi le ta tawh. A hiang pa pen lungdam mahmah, kam ka cil ka nge nga ka an ne cih dan a mete. Ko pasalte lungkim nang zong a nengno khat mah hin, tua bangmah in ah pa nong bawl tak uh ciang pate lungkim lungdam in ah inn sungah nuamin thupha kingah hi. Taten zong thupha sang, ziten zong thupha sang. Tunin pate ni hi bangmah tua bangin ah no pate mete hong bawl siam lecin pate pen sum bei lianga mai et kul zong hi lo den a, zasan tuam koih dan khawng hi ziau lel mete. Hin tua bang dan in ah pa nong bawl tak uh ciang ko pate zong lungdam maitai in sepnate ahi zong, mi tawh kawmnate ahi zong, ta kingah in ah, kimaitai kisuakta kidawldam ngiat hi cih. Khatna ah tua pate mete, hin pa bawl pen a ut ngiatte hi ung. Tua pen kikhel thei lo, numeite pen it a, it hi Kawlte dan le a lu laih le chitchin mitta piah cin mete. Hin numeite zong tua bangmah, ei pasalten itna lak thei leng, amau a gim a tawlpi zong a gim lo bang, an huan gim mahmah kei pen, ala, tawltak ni ci mete hi an na huan cih pen, a tawlna teng dam zo cih bangin, itna zi le ta tungah lak thei leng, ei paten zong innkuan nuam ding hi cih. Ciangin ah, kam hi pate vai tawh gen nopna ah, bangbang hileh tuni-in ah pate it ing cih tek ni. Tua hileh kong dot nop thu in, na pa in bang kha la deih ci dong leng i dawng thei diam? In khangnote zong ei mahmah pa nei laiten kha la deih. Tua bangmah i pa in bang deih hiam cih pen thei sawm ni, taten ziten mete. Nihna ah ka pa in bang lunggulh thei pen hiam? Kei tungah, kente a taten, kei tungah ka pa in bang hong lunggulh a, bang suak leng siavuan ahi zong mete, hi Pasian nasem zong bangbang ahi zong cin, taten theih sawm ni. Tua lopi a pa lungkimsak cih khawng pen om thei lo, a deih thei lopi, a lunggulh thei lopi, lungkimsak ni e cih cih pong hang tua pen kihai pau hi lel taktak bel maw. Hin, tua ahih manin ah, tuni-in pate ni hih bangmah, ziten zong i tate khualna tawh mete, tate maikhuatna tawh, i pasal in, i zi le ta tungah bang lunggulh, bang zing vaihawm le hoihsa cih khawng. Tua bangmah in, bang lunggulh ci nungsang nek le dawn a pan, khat veivei, nek le dawn pen, mehnam tampi tak bawl thei lo. Kibawl man lo ci ni nuten zong. A hiang khat veivei ahi zong, ei, i pa duh pen cih dan a huan zel pen. I huan tak ciang sum bei thuah hi lo napi in, pate kilungkim cih bang. Pate lungkimna pen thu lianpi tampi hi tuan lo. Den a pa bawl le i lunggulh nono khat mete tuang zuih tak ciangin, pate pen ko lungdam in ah, in Lai Siangtho in zong cih bangmah, pate lungdam tak ciangin ah pate in, tate thupha piak paikhuan pen Lai Siangtho a zah hileh, nute in thupha pia om khol lo. I Lai Siangtho sung ah thupha dawh cih nungsang paten piak ahi bangmah. Hin, Pasian in pate tawh thupha koihsak bangmah. Na tate uh, i tate uh thupha ngah ding deih leh, bangbang hileh, pate pen mete, nitak, nitum ma, khuazin ma, Lai Siangtho in a na hehnate nitum ma maisak un cih bangmah in. Nitum ma in ah khuazinpih loin, nupa kitawng phial leh zong, amah nupa kitawng pan a, i zite heh manin ah, i tate tungah kingawt thei veve, kici ngawh thei. Tua ahih manin ah, nitum ma teitei, hi sia, Zimpau Pui cih bang, ko ka lup ma, khuazin ma pen, ka hehna teng uh kimaisak, kisinpiah, kitawng pan, khat le khat tua bang na kiphulkhia in ah, hehsa na lumkhawm ngei lo hi ung cih bangmah in. Pate in tate tawh thupha luan theih nading mete, i hehnate khol loin, nuten, taten, tua bangin ah ci zel leng pate pen a gen hak hi lo ci-in gen thuahthuah hi. Cian lai, pate zong kamvai khak nop leuleu in ah, Lai Siangtho sungah, hong sim nawn kei ni mun nih ah, Luka 19 sungah Zakia le Sawltak Tangthu a lian 10 sungah Kornelia mete tuate nih. Pate aw, ei pate in a thupit bang hiam cih leh, tate zite in zahtak ding, pa bawl ding ut napi in, zu khamkham in a kitomtom leng, tate nong zakta cih bang om thei lo leuleu. Bang hiam cih leh, ei pen UT thaih dingah i om kul leuleu. Respect theih nading mete, hong zahtak theih nading om kul hi leuleu. Pate in khatna ah, diaktakah Zakia bang, Pasian mah lunggulh hi. Mite sang lunggulh zaw lai bang ci. Matai mete amah pen, Matai in ah Jesu mu nuam ngiat hi. Tua hi ciangah pate, ei pate in, Zakia mah bangin ah, mi tun ma in ah i zi tate biakinn ah tunpih sawm ni. Mi tun ma in ah mete, a masa lam a zekaipih den hi loin, koi, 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 nai 9 kipan ding, nai 2 a kipan ding le, nai 1 bangah, koi kithawi nai lo maw, ei, kithawi nai lo maw, ci i zi le tate pen i mawhpuak hi pate in mete. Dena, ya, nupi makai, Nu Dim Bawi i pate nambat khatna cih bangmah, ei paten, hi Zakia mah bangin ah, Pasian, Jesu Pasian thupisak nambat khatna koih ni, ei mahmah lunggulh ni, ei mahmah piangthak ni, ei mahmah piangthak lopi a, i tate, i zite piangthak ding lunggulh cih pen Lai Siangtho in nang mit sunga nin neng la masa in ci. Ei mit sunga nin la lopi a, mi mit sunga lak khuan pen Topa Jesu i a law hi lo, mete ama zia hi lo. Ei piangthak lopi, mi piangthak ding deihsak kei cih zong Lai Siangtho zia hi lo. Ei mahmah piangthak masa kul. Tua hi ciah ei paten, a piangthak nai loten zong, gupkhiatna thu siate, ya, sia kinei tek mete, siate tung zong dot theih, hong pai siate tungah it khat peuh zong tua bangin ah, pate mahmah piangthak ding nambat khatna thupi a, pate hangin ah bang hamphatna tung, i Lai Siangtho a zah hileh, Hezekiah hangin Topa Jesu in bang ci? Luka lian 19 a neu 9 sungah, tua ciangin Jesu in Hezekiah kiangah mete, ama kiangah, tuni-in hih innkuan in hotkhiatna a ngah hi. Hih mipa pen Abraham suante khat zong ahi hi lai hi, ci hi. Tua ahih manin ei pate hangin i innkuan sungah gupna tung thei hi lam, hih pen Pasian kammal hi. Ei bawl tawm hi lo, deih bawl deih kaih ngawp hi lo mete. Tua ciang pate pen mawhpuak gol mahmah a, ei piangthak ngiat a, i pianthak tak ciang innkuan sungah i tate, i zite ban a khatkhat kha mete, gupna thu pen hong tung ding hi. Tua ahih manin pate mawhpuak lian mahmah hi. Hih dena kong gen Sawltak tangthu a lian 10 sunga Kornelia thu zong tawm gen pak lai leng, amah pen, zia takah Sawltak a lian 10 a neu 2, amah biakna hahkat mahmah mi khat hi a, a innkuan bupin Pasian bia uh hi. Amah in Jew, Israel mizawngte huh nadingin nakpitakin na sem a, Pasian kiangah thu a ngen tawntung mi khat ahi hi. Hih Kornelia tung pan zong khatna amah pen biakna hahkat mi ci. Biakinn a mete a hahkat mi, Pasian biak a hahkat mi. Amah Israel-te hi lo, Gentile-te ve, hih pa pen. Ahi hang Israel-te Pasian pen lawp taka bia den, hahkat mahmah ci. Bang ci, a zomah, a innkuan bupin Pasian bia ci. Dena a pa pen piangthak hi ta ci, a zi le ta tawh Pasian bia den khat. Tua ciang na bang ci, Jew mizawngte huh nading nakpitakin na sem. Mizawng, mipoi, mithanemte nakpitakin a huh a panpih mi ci Kornelia hih pa pen. Tua bek tham loin ah, a tawpna bang, Pasian kiangah thu a ngen tawntung mi ahi hi ci lai hi. Tua ciang pate aw, i mawhpuak in mete, i pianthak khit tak ciang i zi le tate biakinn ah, biakna ah i tonpih ding i mawhpuak hi. Tua khit tak ciang na bang ci, mi huh ding pen ei pate in zong zing vaihawm hih bangmah, i sung lamte haksa maw, ei lam haksa maw, Zomi sungah zong vem le pam zong tua pen i mawhpuak i gel ding, i vaihawm, tua bang ding zong pate i gel ding hi a. A tawpna ah bang ci, Pasian kiangah thu a ngen tawntung mi khat ahi hi ci. Ei pate aw, i zite bek thugen paipaisak, i zite bek, i tate bek thu ngensak den ci lo, ei mahmah pen thu a ngen tawntung mi hih ding zong Lai Siangtho in tunin pate khempeuh tha hong pia le hong lunggulh hi ci. Keite ci panna hi bialbual phiah le zong tua teng hi nin, lungdam ei, mimal kim khat ciat i biak Pasian in thupha zah tampi hong pia henla, ama kammal tawh a ciah kik tek dingin thupha hong pia ta hen. Ka lungdam ei. Lungdam mahmah hang e, thapiakna hanthotna tampi tak za hangin ah, in nuntakpih pah ding pate khempeuh ahi zongin a za ngai khempeuh Topa'n ah thupha hong piaksak ta hen. Khai le pate pahtawina, pawlpi pan a piakna neih nuam hangin ah, pa khempeuh omna dingin ah President nu le Secretary nu, nupi lamte in ah hong piaksak ding. In pate khempeuh hong dingto unla, in na pia nai kei uh hi, hong pai phot unla. Thu ngetsak phot ding, thupha i piak masak kei le maw, sum khawng thupha a sak khau a, a ciah kik khau le hoih lo ding ahi ve. Tua sum pen bangmah hi het lo. En leitungah en thupha khawng pen sum bekbek thupha ngaihsun kha in ah, sum pen thupha hi lo zaw. In ah gal zong hi thei lai maw, ei a ding siatna zong piang thei lai. Tua manin ah, hih thupha Pasian kiang pana hong pai, dena i zaksa mahmah in ah pa hihna thupha a ngah kim dingin ah, in pawlpi ah siamah nu in ah thungetna hong neihsak ding hi. Kei zong pa ka ciah nuai a tuak suk phot ding. Pate a ding thungetsak ni. Vanglian Pasian, a nungta Pasian, kong biak ka Pasian, na min kong phat uh hi. Tuni in ah Topa na thawhkik nipi ni siangtho ni. A diakdiak in ah Topa leitungah pa dingin ah Topa Pasian nong piak, ka pianna pate uh pahtawi ni. Nuamtakin ah Topa nangmah nong zangsak tham lo bek, pate Topa pawlpi tungah Pa Pasian mite in ah tate in ah a pahtawi siam dingin ah a masa in ah thupha hong pia inla, a diakdiak Topa Pasian pawlpi in ah pate hihna tawh Topa lungdamna le itna lahna Topa thuphate hawmnate tungtawn hi zongin, Pasian aw Topa tuni in ah ka zakna kammalte tungah Pa Pasian nangmah in ah thupha hong pia inla, Pa Pasian aw Topa pate in ah Topa Pasian innsung bangkua ah mapuak ding zia, Topa mawhpuakna zia, kalsuanpihna zia a thakin ah hong phawksak inla, Pasian aw Topa a diakdiak nangma itna nong phawksak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Pate khempeuh Topa cidamna, khansauna le lungnopna thuphate nong piaksak banah a diakdiak Topa Pasian innsung bangkua ah nangmah kha lamah, nangmah langah Topa innkuan le Topa tate a lampi lak zo ngiat le a makai zo ngiat dingin ah nangma deihna bang tawh kituakin ah a kalsuanpih zawh dingin ah a thakin ah Topa thupha nong piak dingin ah na hehpihna kong ngen uh hi. Jesu min tawh Topa pate khempeuh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian aw Topa aw, lungkhamin sinkhamin hi zongin, buaina a tawngtam tawh hi zongin, leitung nuntak nadingin ah Topa Pasian aw haksa pipi in Topa aw sepna bawlna a neih hi zongin, a tuamtuamin lunggim singimna a neihnate zong Topa Pasian nangmah in ah a theisiam Pasian na hi a, nangmah in ah a tel Pasian na hih manin ah zi le tate in ah pate i lungkhamna sinkhamnate le pate i Topa Pasian aw Topa lungsimte a telsiam nadingin ah thupha pia a, pate tungah itna a lahkhiat zawh dong ciang dingin ah tate tungah Topa Pasian nangmah in ah telsiamnate le Topa Pasian pate itna zahtakna nong piak ding zong a thakin ah Topa na hehpihna kong ngen uh hi. Topa Pasian lungdam ung Topa, pate nong piak manin ka lung a dam hi Topa. Aw Topa Pasian a vanglian Pasian nang kong neih a, aw leitungah ka pate nong pia a, lungdam ung e Topa Pasian. Hih pate nangmah in ah khansauna, cidamna le lungnopna thuphate nong pia behlap ding kong ngen phapha uh a, mailamah zong Topa Pasian pawlpi ah pate khempeuh in ah nangma maipha zong siam a, na gam na lei a dingin ah khut kilama pangkhawm a, na minthangsak Topa pate hong hih nadingin ah a lamdangin ah tuni a kipanin ah Topa a lamdangin Kha Siangtho Pasian nong thupha nong piaksak dingin na hehpihnate kicing ci lungdam ko in, Topa pawlpi itna a lahnate tungtawnin Topa ka pate uh thupha, aw damna thupha, daihna thupha, khansauna thupha, Topa a diakdiak nangmah hong itna thuphate nong dimsak dingin lungdam ko in Topa Jesu Khrist min suangin lungsim kithutuakin thu kong ngen khawm hi a vanglian ka Pasian. Amen. In pate pahtawina, tua hun laitakin ah Sunday School a lianten maw, in Topa min phatna nei dingin ah sam pah hang e. A ngah khinten na tu pahpah uh lel uh maw. sawltang bang hong dampih in. Pa aw, nong itna hehpih ding om kei, ka zaina tawh hong pahtawi in. Sim leitung min bang pianna, ka zuapa aw, ka lungdam hi. Nong itna le nong khualna le tang bang dam sung zo zo kei ni. Pa aw, hong it in, zua aw, hong ngai in, ka sawltang bang hong dampih in. Pa aw, hong itna hehpih ding om kei, ka zaina tawh hong pahtawi in. Pa aw, hong it in, zua aw, hong ngai in, kum sawltang bang hong dampih in. Pa aw, hong itna hehpih ding om kei, ka zaina tawh hong pahtawi in. Topa minthang ta hen. Lungdam hang, pate ngaihna la hong sa hi, a tate Topa thupha hong piaksak semsem ta hen. Pa Piang tung panin zong thu hoih thu manpha za ahih manin ah nakpi takin ah lungdamna thu pulak hang. A om omna a tuntunna Pasian min a phat zo semsem in ah Topa in ah Pa Piang thupha hong piaksak semsem ta hen. Pate letsong pia hi, nupi department-te tungah zong lungdamna thu kong pulak uh hi. Amen, halleluiah. I kipatna pan hi tan ciang hong gualzawhpih Topa tungah lungdamna thu i pulak hi. I Topa minthanna le pahtawina tang semsem ta hen. Kha le tuna i ngaklah mahmah neihsa tawh biakpiakna hun manawh to ding hi hang. Neihsa hong kaihkhopsak ding Upa Pa Thang le Upa Pa Sang Pute in hong kaihkhopsak ding uh a, neihsa kaihkhop hun sungin ah Pa Mangpi in ah Pasian min phatna la hong sa ding a, hong ngapsak ding a siapa hi ding hi. Tua manin ah Lai Siangtho simna kong nei ding a, Lai Siangtho simna kong neih khit tak ciang amaute in ah hun hong la to ding uh hi. Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan hi loin, na neihna uh tawh kizui-in na piak uh Pasian in hong sang ding hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I sumpite khempeuh i khukdah humin ah Topa kiangah apna nei ni. Topa Pasian, tuni na thawhkik nipi ni-in leitungah mihing bangin ka pianna uh pate pahtawina le Pasian hih bang pa hoih nong piakna lungdam kohna, Pasian nangmah tungah biakpiakna kong lui laitakun neihval lamval hi lo Topa, nangmah nong piaksa tha le ngal, pilna siamna panin ah ka lawh uh sum le paite sung panin nangmah kong itna uh le nangmah kong zahtakna uh tawh kong khenkhiat uh sehsuahte ahi zongin, citpiaknate ahi zongin na mainuai-ah ka hum uh hi. Pasian, hihte nangmah adingin Topa kong piakna hi a, Pasian nangmah nong ciaptehsak inla, ka sep ka bawlna, ka kalsuanna khempeuh ah mimal kim adingin nangma hoihna ka muh semsem nadingun thupha hong hisak ngiat ta in. Hih sumte khempeuh zong na minthan nading Pasian nangman hong zatsak in ci-in Topa Jesu min suangin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang leh Pa Mangpi khut bengna tawh muak ni. Tua kong sak ding pen Zua aw ci pa, pahtawina la hi maw. Kilbang ka kanna zua anglim nuai, lungkham sinkim haksat om lohna, lungmuan khamuangin zuapa in nau bang hong kem. Lenpi gual teng tawh tan bang kim ning, sel lunggelna siansin tu laigil. An bang hong muamin mumno von tawite lam man hong la. Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmual von tawite lam bang hong pi. Jesu na thuakin kisam Jesu lam bang zong. Ko na von tawite nong it luat man, lungkham sinkim gentheihna nong thuak. Hong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thu zo dia. Zua aw, nong gein nong kemna te zai la nawi cim thei keng, gen cim thei keng e. Sia ding lum bang hong sung den hen la, aw sim leitung kan kum sawn kua bang hong ning zua aw, na vangin kote hong taisak. Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmual von tawite lam bang hong pi. Jesu na thuakin kisam Jesu lam bang zong. Ko na von tawite nong it luat man, lungkham sinkim gentheihna nong thuak. Hong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thu zo dia. Zua aw, nong it nong kemna te zai la nawi cim thei keng, gen cim thei keng e. Sia ding lum bang hong sung den hen la, aw sim leitung kan kum sawn kua bang hong ning zua aw, na vangin kote hong taisak. Zua aw, nong it nong kem zun thei keng e. Sia ding lungbang hong sung nen hen la, aw sim leitung khan kum 10 gua bang hong ning e. Zua aw, na vangin kote hong taisak. Pate khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Lungdam hang e leh, pate khempeuh Topa'n ah gua bangin ah kum tampi leitungah hong nungtasak ta hen. Tua nuntak sung tengah zong Pasian adingin ah a nungta siam dingin ah Topa'n hong makaih ta hen. Khai leh, tuni Topa hehpihna tawh, hia Lalpu le Cingsumte Topa'n thupha hong pia in ah, tapa no melhoih nau nei thei in ah, tuni zong ap thei ding manin ah lungdam hang cih thu pulak hang in ah, tun nau apna nei dingin ah a nu le a pa tawh nau tawh hong pai leh ci-in ah sam hang e maw. En pawlpi kibehlapna ci-in ah pawlpi khanna sungah biologically a khanna ci-in ah Mangte'n ah kigen a, si le sa ei sung pan ah a piang tate den a, nupi tendan ah zong pai in ah a gahpha nupi ahih nadingin ah a ci-in ah pate mah zong kisam hi in ah, en pate lo tawh gah ci bang om thei lo hi photphot ahih ciang a maw. En tua hi in ah tuni in ah zong hiah Lalpu le Cingsumte tungtawn in ah ta a nihna tapa, tuni pen piang tam pian in maw, den a zong pa piang hi in, tua zong piang muan lian in ah, en Topa'n ah, en tun kal nih lian mate, kal nih cing, kal nih panin ah Topa'n thupha hong piaksak a, en tun zong cidam siusiau in ah nuam mahmah hang, en Topa'n ah, en ei sung pan a hong suak, ei sung pan a piang hi lian in ah hih pen a Kawlte'n ah thianpauh a kici liang hi in ah, tua hi in ah pawlpi a dingin ah muan le suan ahih nadingin ah Topa mah in ah hong zatsak ding tuni in ah Topa kiangah ap ni. En i mimal kim in ah lungsim sungah thungetsak ni in ah ken a gingkhia in ah apna hong nei ning. Halleluiah, siangtho kong biak uh Topa Pasian, nong it nong hehpihnate kicingin lungdam kong ko uh hi. ZACC pawlpi thupha nong pia a, a ni a ni in Topa, Topa nangmah hoihnate nong musak a, tuni in ah zong na tapa Lalpu le na tanu Cingsumte tungtawnin Topa tapa melhoih piang muan lian Topa nangmah in ah thupha nong pia a, Topa kong thum kong taunaute om mah bangin ah nu gil sung pan hoihtakin suak bek tham loin tu-in ah biakinn sungah nangmah mai-ah Topa ap theihna hunpha nong ngahsak ka nuam uh hi. Tuni in ah Jesu Pasian nangmah min tawh tuni in ah nangmah mai-ah kong ap uh hi. Pasian nangmah in ah na tapa thupha hong piaksak inla, na min a thangsak, na gam a zaisak ding le pawlpi a dingin muanhuai suak bek tham loin Topa a nu a pa lungdamsak, a pi a pu lungdamsak, mipih sapihte lungdamsak le leitungah om mi khempeuh mai-ah, aw Pasian nangmah hoihna a lakkhia zo na tapa ahih nading Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak inla, a cing a kem ding a nu a pa le a sanggamte a kipanin pawlpi mite a neu a lianin Pasian nangmah deihna bangin ah nangmah thuman lampi a khah in, nangmah deihna bangin ah, aw, hong khansuah bek tham loin a nuntak sung tawntung nangmah muan le suan na tapa ahih nadingin thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah kipanin pawlpi sungah a neu a lian kote tawh Topa na semkhawm dinga nong koihnate, aw, a kum tawh kizui in Topa nangman cidam thahatnate hong piaksak inla, lungpil lungcimnate hong piaksak inla, aw Topa nangmah hoihna Topa na tapa tungtawnin hong kilangsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang e leh, tu-in ah, tuni pate ni hunpi a zang ding sianu a sang mipa ni na khutbetna tawh muak ni. Topa in ah thupha hong pia a, ama thawhkik ni Nipi ni siangtho ni tham lo bek leitungah i pian ding pate pahtawi dingin ah ei ZACC pawlpi thupha hong piak manin ah Topa tungah a masa in ah lungdam ko ing. Pate pahtawi dingin ah mai-ah i hun zaknate hi zongin, i gennate hi zongin, i vekpi in ah ngai leh kicing ta mate. Ahi hangin ah bangbang hi zongin ah, tawmkhat Lai Siangtho tawm mah zong pate i pahtawi nading le pate adingin ah tawmkhat hong gen nuam ka hi a, ka thulu in ah pate Pasian piak tavuan cihna no tawh hong gen nuam ka hi hi. Kei bel thugen bel sau khol lo, ahi hangin ah tua i programte pen sau hi ciangin ah hong sau kha leh kei hi lo a maw, i program hi ci hong telsiam uh maw. Hi in ah a masa in ah Pasian itna a masa phawk dingin ah hong gen nuam ka hi a. Pasian itna pen bang hiam cih leh Johan 3:16 sungah pate i pahtawi ma, leitung pa i pahtawi ma in ah Pasian a masa in ah Pasian itna a masa phawk dingin ah hong deih ka hih manin ah Johan 3:16 sungah, "For God so loved the world," mate. Tua ah Pasian hong itna, Our Father ci a Topa kiangah i etna, Topa i Pa, vantungah i Pa a omna pen a masa in ah phawk dingin ah kong gen nuam ka hi hi. Ka bulphuhna Lai Siangtho zong tawmkhat hong gen nuam ka hi a, bulphuhna Lai Siangtho Timothy a lian masa a lian 5 a neu 8. Tua sungah pate i Paul in ah Timothy kiangah a vai a laikhakna maw. Timothy a lian 5 a neu 6 sungah mi khatpeuh in a beh a phung a diakdiakin a innkuan sung mite a vaknop kei leh a upna a nusia hi ta a, thu um lo mite sangin sia zaw lai hi. Innkuan a vaknop kei leh, hih sungah innkuan vak, tu laitakin ah America mah innkuan a vakte bebeh hi mate. Ahi hangin ah hih a Timothy a gennopna lai sungah a diakdiakin ah a gennopna bang hiam cih leh, Study Bible sungah hih vak cih pen leitung bek hi lo a, a diakdiak innkuan khat a family pen spiritual kha langah amah i tavuan a neihna hong lak hi ci-in ah Study Bible kigel ngiat hi. Tua ahih manin ah pate aw, tuni in ah leitung i sepna bawlnate tawh bek innkuan le zi le tate a vak bek cih leh Pasian in ah nang a nuai-ah upna nusia hi ta a, thu um lo mite sangin sia zaw hi. Kha langah zong kisam hihna pen hih munah kimu hi ci-in ah a masa hong gen nuam ka hi hi. Maw, tua hi ciangin ah, tuni in ah hih bulphuhna Lai Siangtho bangin ah Pasian hong piak pen kha lamah leitung taksa lam tham lo bek a diakdiak kha lamah innsung bangkua nangma mawhpuakna hihna a lianpi pen hih munah kimu hi ci-in ah bulphuhna Lai Siangtho hong gen nuam ka hi hi. Tua ciangin ah pate i pahtatna tawh, i pahtawina tawh maw, kammal teno maw, tua nih hong gen nuam ka hi a, nu khempeuh tuni in ah, nu kici khempeuh mate in ah, i vekpi in ah, pate i lungdamna appreciation ci-in ah, ei i lungdamna i pulakna kammal lo gen ding hi hang maw. Piang, hong thosak ding na maw. Simkhawm a, genkhawm ding maw, pulak khawm ding. A masa in ah hong sim ding a, I am so grateful to be sharing life, love, parenthood with a wonderful man like you. Maw, tua pen nupite in ah i pate, i pasalte i gen ding. Mate, bang hang cih leh, nang tawh hih bangin ah maw, a thupi nang tawh itna, nuntakna le nu le pa hih theihna, i hih khawm theihna pen ka lungdam mahmah hi, ki-angtang ngiat hi ci-in ah, laimal no khat maw, Manglai mu ka hih manin ah, hoihsa mahmah ka hihna nute khempeuh in ah i hih ding tua gen ka hi. Tua hi leh, computer a simpia nai lo maw? Tua ciangin ah pate i pahtawina kammal no khat mah zong gen nuam lai ka hi a. Behind every great daughter is a truly amazing father. A gualzo tawntung tanu khat pen a nung panin ah a lamdang mahmah, eite i kam tawh gen le thupi mahmah pa khat maw, a upna hang hi a nung panin ah a pantat cihnopna tua ahi a. Pate thupina pen hih bangin ah kammal a tampi sungah ka deih ngiat tawh hih kammal no nih tawh hong pulak ka hi maw. Tua ciangin ah a simpia kei hileh tua keimah in ah pate khempeuh tua zite i zong maw, tuate tangin ah hong gen nuam ka hi hi maw. Tua hi ciangin ah bulphuna Lai Siangtho tungtawnin ah tuni in ah Pasian piak mawhpuakna pate tawmno khat Lai Siangtho mate, ei i nuntakpihna Lai Siangtho mah tawh kigen ding hi hang. A masa in ah leitungah a hoih le a hoih lo mate nih om a, tua sungah a hoihte zong Lai Siangtho sungah na kiciamteh a, a hoih lote zong Lai Siangtho sungah zong na kiciamteh veve. En pate i pa nih a, i pate cin ah i paktak hang a, khatte a dingin ah pate pen cia lungkhamna le khasiatna tampi na om ding hi in ah, ahi hangin ah Pasian in ah pa dinmun hong piak ahih manin ah tuate khempeuh zong pa ahih manin ah lungdam i koh nading thupi hi ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Aw, ngah ta ei. I vekpi in ah nute maw, zite, i vekpi in ah sakhawm, genkhawm ni maw. Ready? One, two, three, go. I am so grateful to be sharing life, love, parenthood with a wonderful man like you. Tanute khempeuh in ah tua a nuai-ah sia ding. Behind every great daughter is a truly amazing father. Thank you, God bless bel amah piang ka hakna maw, hong alsa in cia. Tua in ah ahi hangin ah pate khempeuh tawh lungdam mahmah ing ci-in ah hong gen ka hi. Pate tangthu bel i theihsa hi in ah Spokane pan ah hong kipan in ah hong kipatkhiatna pen tua a mipa zong hong gen nuam ka hi a, amah William Jackson Smart hi in ah, a tanu Sonora Smart Dodd hi in ah, pate, nute i pahtawi nangawn ciangin ah bang hang pate kipahtawi lo ni hiam ci-in ah hong phuankhiat hi a. Bang hang a hong phuankhiat lai lang hiam cih leh, a pa in ah, a nu in ah, amah kum 16 ahih lai in ah, amah i postna, genna, atna a tuamtuam om sungah ka simna sungah kong gen hi in ah maw. Nute pahtawi hi leh bang hang a pate pahtawi lo ding? A pa in ah kum 21 tawntungin nu dinmun le pa dinmun hong lak tak ciangin ah, aw ka pa ci-in ah amah in ah lungdam in ah nute ni pahtawina a muh tak ciangin ah pate zong pahtawi huai hi ci-in ah hong phuankhiat a. Tua bangin ah hong phuankhiat a, amah bel hi a Spokane ah thei mate, pate hong piankhiatna Spokane ah. Khatvei Spokane ah gospel ka pai uh a zong, tua mual zong ko na tung kha in ah. Tua hi ciangin ah a banban 1910. Tua sungah amah unofficially ci-in ah Spokane ah Washington ah amah i biakpiakna ah pate ni bawl maw. Ahi hangin ah 1916, tua ciangin ah 20 le, a tomin ah gen ni maw, 24, tua ciangin ah 66, tua ciangin ah hoih tua pate ni kipiankhiat theihna bangci ding hiam maw, hoihtakin a kiciamtehna pen 1972 ah tua ei i US tamra pa maw, 37 tamra pa in ah, Richard Nelson in ah sign hong thu in ah, June kha nipi 3na ni pen pate ni ciamteh hi hang ci-in ah hong phuankhiat a, hong bangci ding hiam, hong cawnya maw, a team ah hong piu a, tua tungtawnin ah tuni dong ciangin ah pate pahtawina a kibawl hi ci-in zong tawmno khat maw, pate i, pate gengen in ah mate, pate ni tawmkhat i phawk nadingin ah tua hong gen nuam ka hi hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah i thulu ah lut pah ni in ah, Lai Siangtho i lut ma in ah i lungsim sungah Topa in ah hong telsiamsak thei nading le Topa in ah pa dinmun mate bangci a i telh nadingin ah hong theisak nadingin ah Kha Siangtho Pasian in ah pate hi zongin, tate tungah hi zongin, hong pai mi khempeuh ah peuh tungah Topa Kha Siangtho Pasian in ah i lungsim tawh hong lawng nadingin ah a masa in ah Topa Kha Siangtho, Hupa Kha Siangtho ngen masa hi maw. Tua hi ciangin ah Topa Kha Siangtho Pasian i muapna le Topa in ah amah i lungsim ah hong tham a, Pasian kammal manpha ahih manin ah, a manpha Pasian kammal pen i nuntakpih ngei nadingin ah thupha hong piak nadingin ah, a masa in ah tawmno khat Topa kiangah apna hong nei masa ning maw. I vekpi in ah ap ciat ni. Topa Pasian lungdam ung, tuni-in nangma hehpihna tawh pate, Topa aw ka Pasian, pahtawi dingin thupha nong piak tham lo beh, Lai Siangtho sungah pa dinmun na piaknate tuni in ah Topa gen ding ka hi uh a, Topa lungngai ding ka hih man un ah nangmah in ah thupha hong pia inla, Topa Pasian ka nuntakpih ngiat ding uh pate tham lo beh Topa Pasian aw, Topa mailam ah zong pa dinmun a la ding na tate tungah hi zongin, Topa nangmah in ah thupha nong piak ding le ka nuntakna Kha Siangtho nangmah nong kumsuh a, mimal khat ciat lungsim thupha nong piak dingin lungdam ko in Topa Jesu min tawh thu ngen in hong ki-ap ung, a vanglian ka Pasian. Amen. Lai Siangtho i et tak ciangin ah pasal hoih mate, pa hoih, pa cih ciangah amah, Lai Siangtho ah men cih ciangah mi maw, pasal a hoih tampi hi a kigen om. Dena zong, Pa Piang zong gen mate, Lai Siangtho hong bulphuh. Tuni in ah Lai Siangtho mun nih sungah hong gen om ka hi a, pa tavuan pen Pasian piakna pen i tel nadingin ah a masa in ah Job maw, Job hong gen om ka hi hi. Job pen amah Pasian tungah thumanna, thudikna mate, amah i, Pasian tungah, Pasian a muanna ci ni maw, haksatna tuk hangin Pasian a muanna ci bang tawh amah na kiciamteh in ah, ahi hangin ah Job i nuntakna i et tak ciangin ah pa hoih taktak ahihna pen, a lian 1 sungah kimu hi mate. Tua hi ciangin ah Job pen hih munah amahte in ah, tua Man of the Bible cihna sungah Job pen bang ci in ah amah character na kigen hiam cih leh, amah pen ci maw, Jesu, amah i a kikah Jesu lo buangin ah mawhbanna maw, blameless, tua ciangin ah upright, fear God, shun evil ci in ah, paubanna maw, mawhna bang lo, a piki, mawhna bang lo, thuman ngiat, Pasian zahtak ngiat, tua ciangin ah mawhpel ci in ah na kigen hi maw. Jesu amah khit ciangin ah Lai Siangtho sungah na kiciamteh Jesu bek tua bang om. Tua ciangin ah bang na gen lai hiam cih leh, tua Lai Siangtho sungah zong, tua Lai Siangtho sungah Jesu lo buangin ah maw, gimna nakpi takin a thawh pen tua Job hi ci in ah na kiciamteh ve. Tua bang na kiciamteh in ah Job pen maw, Job pen tua bangah na kiciamteh in ah, tua bangah tampi a neih a kitheih hangin ah, a lian 1na sungah en leng, Job in ah Pasian piak ama i tate family tavuan a zo ngiatna pen nam li tawh kimu thei maw. Tua hi ciangin ah 1 panin ah 4na sungah en leng, Job a lian maw, 1 pan 4na sungah en leng bang hiam cih leh, khat ah Job in ah, amah tate pen ci maw, amah in ah birthday na hisak hi. Birthday ka cih ciangin ah bang hiam cih leh, a tate suah ni simsial in maw, suah ni a tum simsial in amah in ah a tate inn khat hih in ah a tapa i suah ni hi in ah a vekpi in ah a tate kaikhawm in ah birthday ci in ah a tate suakna na bawlsak hi. Suak ni bawlsak cih pen lungdam theihna, Pasian tua lungdam theihna mate. Tu dong happy birthday ci in bawlsak hi ven mate. Tua bangin ah na bawl a, nihna ah lungsim pumpi siansuang ngiat ci. Khatna suah na en vua maw? A Lai Siangtho sim nawn lo ding. Lungsim pumpi siansuah. Tangsinse bilian ci, Kawl lai ah maw. Siansuahsak. Thumna ah zingsang tho baih in ah a tate adingin ah Pasian kungah thu ngetsak. Mi puzaw. Amah bang ci, meihal biakpiakna piak cih pen Pasian kiangah tate adingin ah thu a ngetsak ve. Thu a ngetsak. Tua bangin ah a tate pasal sagih le numei thum 10 sungah tua bangin ah Job in ah a tate adingin ah inn sungah tate adingin na hih nget ve maw, na hih nget. Tua pen hih Lai Siangtho a lian 1 sungah kimu hi. Tua bang hangin ah tuate, tua bangin ah meihal biakpiakna hisak in ah Topa kiangah thu ngetsak hiam cih leh, a ngana sungah Pasian in ah ka tate in ah maw, Pasian samsia kha leh maw, Pasian samsia kha leh, Pasian thei kei leh tate in ah bang Pasian thei keng cih khawng mate, i tate. Tua bang om hi kha leh ci-in ah Pasian adingin ah thu nget tawntung Job i a bawl tawntung amah i nuntakna sungah Pasian piak tate i a town a cina hih munah kimu hi, kimu hi cih pen a masa in ah hong gen nuam maw. Tua hi ciangin ah innsung bangkua ah kei nasem mate, tate vah hi ing, tua ciangin ah family hi ing ci-in ah a tua leitung nate bekbek tawh i sep ding hi lo a, tuni in ah Pasian a deihna in ah nang in ah na tate mai-ah khupding ding, na tate adingin ah Pasian mai-ah khupding ngiat ding, Pasian kiangah tate ap ding, tate pen tua bangin ah Pasian lamah pantah dingin ah, Pasian adingin ah na thungetsak dingin ah Pasian in ah a piak hihna pen hih Job nuntakna sungah kimu. Lai Siangtho sungah maw, Lai Siangtho ahih manin ah, Pasian kammal ahih manin ah, Pasian kammal thupi a, Pasian a itte in ah a tel ding le i nuntakpih ding le i theih dingin ah tua hong gen nuam ka hi hi. Nihna ah Marku a lian 5 sungah theithei hang mate. Marku a lian 5 sungah 21, 21, tua ciangin ah, panin ah 24 dong ciangin ah amah mi khat kimu hi. Maw, mi khat ka ci, pa khat. Bangzah dong ciangin ah pa hoih hi hiam cih pen kei bang tua simin ah lamdang sak ngau. Aw, hih zah dong ciangin ah tate a it pa hi leh pen Pasian, amah pen kua hiam, Jairus ci-in ah maw, amah pen biakna synagogue ruler ci ve. Pasian biakpiakna a uk ngiat hi ciangin leitungah en le bel a ya thu zong om ding hi ve maw, million khat zong hi ding. Ahi hangin ah a tanu pen si dingin ah natna vei in ah si khin ta nangawn ciang pen a si lamah aman theih lo in ah Jesu pen amah hong pai in ah Galilee panin ah tui nih gei panin ah hong pai in ah tua ciangin ah tui gei ah om in ah om tak ciangin ah mihonpi in ah Jesu ahi lam a theih tak ciangin ah bawm in ah pai in ah Jesu kiangah zuan uh. Tua laitakin ah Jesu zong cina damsak, misite thosak, mate, a tuamtuam vangliatnate min theih hi ciangin ah pai in ah tua a zak zong hi kha dingin ah ken um, Lai Siangtho sungah om lo maw tua pen i genna. Tua ahih manin ah tua Jairus pai in ah, Jairus in ah maw, pai in ah Jesu khephungah khupding ngiat ci ve. Marku a lian 5, a neu 21 panin ah 24 sungah ama i tangthu kimu ve. Pai in ah, Topa aw, ci-in ah, ka tanu si diktak hi, hong damsak in, ci-in ah Pasian Jesu mai-ah khupding ngiat hi ve aw, a tanu adingin ah. Jesu kiangah thu. Jesu in ah a muh tak ciangin ah, pai in ah, a inn ah pai tak ciangin ah, a inn ah tun ciangin ah gamlum ngeingai in ah, bang hang, a tanu si ta, a tanu si ta. A tanu si ciang mite in ah, bang hang a, i siapa nang bang hang a nong kaisak site bang hang a, amah nausia na hiam maw, ci khawng, bang hang gimpi na hiam, hiah naupangno si hi, si ta hi, ci ciangin ah Jesu in ah, naupangno si lo hi, ci-in ah amah a khan sungah pai in ah tua naupangno pen Jesu in ah hingsak kik, Talitha kumi. Mate, naupangno aw tho in, numeino aw tho in, ci-in ah tua numeino naupangno kum 12 maw, tua no pen hong hing kik a, nuntakna a thak hong ngah kik maw. Nuntakna a thak ka cih ciang si khin ahih ciangin ah nuntakna a thak kong cihna hi maw. Tua hi ciangin ah bang hangin ah amah hong tan, a pa in ah, a pa i upna, Pasian a upna, a itna le kiniamkhiatna tungtawnin ah a tanu a si in ah nuntakna hong ngah kik hi. Tuni in ah pate aw, i tate hi, kim le pam ah i gam i lei hi lo, i tenna mun zong hi lo, Pasian hehpihna tawh i tunna ah i tate lungkham mangmang, sinkham ding, kim le pam ah a tuamtuam, ci ni maw, thu le la a tuamtuam tawh lungsim ahi zongin, lungsim si le bel pumpi si tawh kibang hi in ah, a koici piang cih pen tuni in ah na thei ding kisam a, Jesu khephungah na zuat ding zong tuni in ah kisam hi, ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. Lai Siangtho sungah kiciamteh ngiat ve maw. Thu le la pen amah a kiciamteh ciangin ah, a hoih zong a kiciamteh bangin ah a sia zong na kiciamteh veve. Tuni in ah pate na hih manin ah, pate i piakna, Pasian piakna tawin pen nisimin ah nang na sem kei a, leitung nuntakna ding a sepna bawlna, an le tui ading nuntakna ding maw, tua hangin ah na sepna bek hi lo in ah, a diakdiak in ah Topa it, Topa zahtak le Topa langah tate i makaih nadingah Pasian hong piakna tavuan lianpi ahihna pen tuni inah pate ni inah hong gen nuam ka hi hi mate. A thak inah i thei hang inah hong phawksak kik nuam ka hi hi. Job i a tate ading inah nisim inah a bawlna, hih Jairus inah a tanu ading inah Jesu khephungah khup ding inah kiniamkhiak inah hehpih a ngetnate i ngaihsut tak ciang inah hih tavuante pen thu um mi ahi nang le kei inah Pasian hong piakna tavuan hi ci inah i tel ding inah tuni inah pate ni inah hong gen nuam ka hi hi. Tua mah bang inah a hoih lam bekbek gen inah, tua ciang inah a hoih lam bekbek tawh i kihanthawn mah bang inah a hoih loh lam ah zong i gamtat khak leh a lauhuaina, Lai Siangtho sung zong na kiciamteh inah tua pen khat tawh hong gen nuam ka hi hi maw. Joshua sungah tua thupiang pen Joshua hun lai ahi a, Joshua sungah om hi mate. Joshua a lian 7 sungah Akhan kici mi za ngai mate. Akhan kici mi Judah minam pan inah hong kum suk ve amah, Judah suan le khakte. Judah suan le khakte hi inah tua inah amah thu tawmkhat gen ni mate. Dena Pasian it, Pasian zata, Pasian mawh puakna, hong piakna tavuante i genna, tua bang i hih leh i nuntakna sungah Pasian deihna bang tawh i kalsuan leh hih American leitang munah nang hang inah tate thupha sang, thupha zong denteh, tawmno khat hong gen lai ni inah thupha sang hi ding a, ahi hang inah na gamtatna a khiat khak leh zong a lauhuaina mahmah zong Lai Siangtho sungah na kiciamteh zel ahih man inah tua zong tawmkhat kikum lai ni maw. Tua ahih man inah Joshua sungah Akhan kici mi khat kimu inah amah pen dena kong gen banga Judah mi, Judah minam pan inah amah hong khangkhia, Judah minam pan inah nga zet ci inah khang ngana ahi a amah pen. Tua hi inah Joshua pen Moses a sih khit ciang inah Joshua pen Pasian inah Moses tang inah amah, Pasian inah thupha pia a, Israel minamte Moses khit ciang inah hong makaih a, tua ciang inah amah inah hong tonpih a, gam khat khit gam khat, gam khat khit gam khat Topa inah amahte pia a, hong gualzo toto a, Joshua a lian 6na sungah Jericho khuapi hong lak mate, Pasian a piak, Pasian a piak tak ciang inah lamdang mahmah, galdo ding bangmah kisam lo. Jericho kumpi pen bangci, kulpi pen ni 6 sung inah kimkot inah ni 7 ni ah tua Jericho kumpi hong cim lial hi. Pasian inah hong piak nop ciang inah, nunga bel Sia Pau Khai thugen ka zak deh. Pasian inah hong piak nop ciang inah kulpi na mai-ah kikham khem tham lo beh, kulpi nong on ciang a cimsak Pasian hi cih mah bang inah, kulpi pen tua gal Jericho kul, Jericho khua pen Pasian inah galte do kul lo inah Joshua hun lai inah guk vei kimkot inah sagih veina ciang inah kulpi cim inah Pasian inah a piak hi. Tua hi ciang inah tua sungah kham le ngunte ahi zongin a manpha khempeuh pen Pasian ading inah Joshua inah koih ding a, tua cin ciang inah tua khempeuh a vekpi inah samsia, Pasian samsiana maw, tua Pasian inah samsiana a vekpi inah samsiana hi ding a, tua ciang inah tuate khempeuh pen bangmah hi lo ding inah meihal ding, koih ding inah la lo ding ci inah Pasian inah Joshua a gen pen Joshua inah amahte vaikhak maw. Hih banga na lak kha leh Joshua a lian 6:18 sungah, hih banga Pasian samsiatna na lak kha leh maw, na lak kha leh susia dingte pen susia lopi inah na lak uh leh bel note pen na thuak ding hi ci inah Joshua inah tua Israel mi maw, tuate pen dadih na pia ve, warning na pia khin. Warning pia inah, ahi hang inah a neu 7 sungah hong tak ciang inah, a lian 7 a neu 1 sungah Akhan inah et tak ciang inah tua a manpha maw, van tawm khat pen deih go ahih man inah, deih ahih man inah amah inah na selcip cih pen a lian 7, Joshua a lian 7 a neu 1na sungah kimu maw. Tua hi ciang inah piahtana pen tua sungah hong kipan ta. Akhan inah amah lasim, Joshua in zong thei lo. Kuaman thei lo, bang hang ciang lasim, gusim cih pen kuaman thei lo mate. Ken hih gu ing e, paipih ing e cih bang om lo ve, i gukna le i selsimte khawng pen. Ahi na, tua hi ciangah Joshua inah, Joshua in zong thei lo, Akhan in ah na la. Na la tak ciangin ah tua tung pan ah Pasian in ah na thei hi ve. Pasian in thei, kuaman thei lo. A gawngsawng zong thei lo, Joshua in thei lo. Tua ciangin ah a mipite in zong thei lo in ah Pasian in ah na thei hi ciangin ah tua sung panin ah piatna kipan. Bangci piatna hong kipan hiam cih leh a lian 7, 4 le 5 sungah tua a gei a Ai khua maw, Ai khua zong Topa in ah amahte pia ciang Joshua in ah, tua zong va sin ning ahih manin ah tua Ai khua pen pai inla va en sim vun maw, spy nga mi sawl ve. A sawl tak ciangin ah amah a sawl mite hong kileh kik in ah, tua Ai khua pen maw, Ai khua pen bang hiam cih leh mi zong tawmno hi maw, mi tawm hi, tua ciangin ah khua zong a neuno hi. Ei teng a vekpi a pai dingin ah gim kul kei. Tua hi ciang mi 2000, 3000 pai inla, va sin zaw in ah la lel ni ci in ah tua a sawl gam a vansakte pen hong pai kik ciang Joshua kiangah tua bang a gen tak ciangin ah mi 2000, 3000 pai in ah a va sin uh leh amate i gen bang lo in ah sum in ah, lel in ah, amah Ai khua mite i thahnate thu in ah amahte mi 36 pen tua mite in ah na that ve. Tua bang ci ciang lamdang sa lua in ah Joshua le Israel upate khempeuh amah i Topa i singkuang mai-ah khupding ngiat in ah a puan uh balkek a, leivuite a lu tungah theh a, Pasian mai-ah khupding ta, Topa bang hiam hih pen ci in ah Pasian dong uh ve. Amate in thei lo. Akhan i gamtatna pen amate in thei lo hi ciangin ah, khua neuno hi ciangin ah den ah a sawlte in ah, ta tampi pai kul kei, gim thuah kul kei, pai le ni ci in ah a va pai a, a sin uh tak ciang tua bang thu a tuak tak ciangin ah hih thute hong piang. Topa mai-ah khupding ngiat uh, Topa a la, Topa bang ci ding. Hih thute pen a dang a Kanaan i mite, midangte in ah hong za leh bang ci mawk ding, ko Israel mite pen hong simmawh ding, tua ciangin ah hong that mang ding in ah leitung pan zong kote, ko minamte pen hong paikhia ding hi ta hi, Topa bang a hiam ci in ah, Joshua le Israel makaipite pen tua singkuang mai-ah khupding a, a puante balkeh a leivui kitheh a om. Tua hun laitakin ah puante balkeh in ah leivui kitheh pen Pasian mai-ah niamkhiatna le amahte a dahna uh a lakna ve maw tua hunah. Tua bang hong hi tak ciangin ah Pasian in ah bang gen hiam cih leh 11, 13na ah no kiangah samsiatnate maw, vante na la uh hi. Tuate pen na lakkhiat mateng un ah na galte pen cihmawhna zo lo ding hi ci-in Pasian in ah Joshua pen gen ve. A gen tak ciangin ah Joshua in ah lamdang sa, 12na sungah a banban en le maw. Tua le Israel minamte khempeuh Joshua in ah sam ta. Ke, ci in ah, note Pasian mai-ah, ci in ah, Pasian mai-ah a mite sam in ah, a banban in ah Pasian mai-ah amah kua mawhna a hiam, kuaman thei lo. Akhan in ah gen lo hi ciang a, Joshua in thei lo, kuaman thei lo ciang Topa mai mah amahte paipih in ah, a banban minam a masa in ah minam bup maw, a minam bup pai, a minam bup khit ciangin ah a beh a phung, a beh a phung khat tak ciangin ah, bang ci ding hiam, a suimiu, a suimiu cih ciang a, tanaute ci hi ve mate. Tua bangin ah pai in ah, tua ciangin ah, tua khit ciangin ah, a innkuan kuan in ah Pasian mai-ah dong in ah, hih bangin ah a pai tak ciangin ah Judah minam Pasian in ah hong kawk maw. Tua ciangin ah Judah minam sungah, tua le Judah minamte ciang a dangte pen pel ta, pai ta. Judah minamte hong ciang, Judah minamte sung panin ah a innkuan kuan ah a kikan tak ciangin ah Akhan innkuan kiangah hong tu. Tua le Joshua in ah, Akhan aw, bang hiam? Pasian mai-ah bang hiam na khialhna hong gen in. Maw, hong im kei in. Na hih bangin ah hong gen in ci in ah tua Akhan pen dong maw. A dong tak ciangin ah kisel thei nawn lo. Pasian thei hi, kisel thei nawn hi tak ciangin ah Akhan in ah hi mah ing maw. Kei na bangte lai hiam cih leh, mawhna bawl mah ing maw. Tunin ka gamtatna hangin ah, ka gamtatnate kong gen ding hi ci-in ah 19na ah Joshua kiangah Akhan in ah, a mawhnate gen ta. Gen in ah 20na sungah bangteng la hiam cih leh, a ip la, ip la in ah ka la kha hi ci-in ah a khialhna a gen ve. Babylon puan maw, tua hun laitak a Babylon puan a hoih mahmahte maw, tua ciangin ah sum ngo, Na peita, na peita cih ciangah cikal ung hi lo ding ve. Tawi nih mate, tawi nih tua ciangin ah, ngun silkel 200, tawi nih hi lo 200. Silkel sum, savun, sagu, hi a laknate 19, 20 sungah en leng. Ngun silkel 200, tua ciangin ah, silkel savun nga gik kham tawn khat ka muh ciangin ah ci, tuate ip lak ah in ah ka la kha hi ci-in ah gen ta. Tua hi ciangin ah Akhan in ah, Akhan i khatna ah a huaihamna maw, tisa a nei lona, a thudik lona, a thuman lona hangin ah Israel buppi in ah thuak. Tua le amah Pasian kiangah Joshua in ah tua Jericho kumpi zo, Jericho khuapi zo na ciam a ve. Hih kulpi pen a lamkikte, tua ciangin ah hih kulpi, hih Jericho khuapi a lamkikte le a bawlkikte khempeuh in ah a khangkhang in ah samsiatna ngah ta hen ci-in ah a samsiat mah bangin ah, tua ciangin ah hih bangin ah tua sunga Pasian samsiatna vante a lakte zong a la mite pen ci-in ah a masa 13, 14 sungah gen khin ta e maw. Amah tuate pen kithat ding hi ci ngiat ve. Tua hi ciangin ah, Akhan pen amah mawhna a pulak tak ciangin ah, a va pai in ah et tak ciangin ah, amah i puanbu nei ah na phual, na selsim ve tuate. Selsim in ah, mu in ah, ong la in ah ong paipih uh. Tua le a gen banga, Topa mai-ah a gen banga maw, Joshua zong a gamtat kul ta. Tua hi ciangin ah tua Akhan le a innkuanpihte tham lo bek, a innkuanpih, a zi, a ta tham lo, a neisa, a bawng, a tal, a tuu khempeuh pen meihal in ah kithat hi ve. Hih munah ka gen nopna ah bang hiam cih leh, hih thu kong gen nopna ah, pa ahi Akhan, amah i khialhna hangin ah a innkuan, a minam bup in ah haksatna thuak, galte sum, amahte minam 36 kithat. Tua ciangin ah amah i khialhna hangin ah a innkuanpihte, a zi a tate kithat, a zi ta tham lo bek, a bawng a lawite le a tuutalte bangmah theih lo, tua nangawn ciang zong maw, a vekpi in ah thahna thuak ve. Hih munah cihnopna ah, pate aw, tuni in ah Pasian kiangah i thuman lohna, i thudik lohna, i gamtatnate hangin ah innkuan bup in ah tate tham lo bek samsiatna kithuah thei cihna pen hih munah hong gen nuam ka hi hi. Pate bek zong hi lo, hong pai lai ding pa, pha khen laungte ci ni maw, future a pate zong i kidop ding Pasian kiangah. Mate, Pasian thumanna thudihna i kalsuan le i kalsuan banga, dena Job le tua ciangin ah Jairus thu maw, a tate ading, a innkuan ading Pasian deihna bang a kalsuan tak ciangin ah, Lai Siangtho sungah amahte i thu le la pen a hoih a, etteh dinga, kiphat dinga, mate, kiciapteh mah bangin, hih Akhan pen ama i gamtatna hoih lohna hangin ah a hoih lohna bang na kiciamteh hi. Tamai ah ei i bangci ding hiam aw, i nuntakna sungah hong kigen veve, mate. Tua hi ciangin ah tuni in ah pate ni ah pa hoih tampi tuni in ah no pa hoih hi lo, i pate hoih lo cihna hi zaw lo in ah, Pasian deihna mah tawh Timote masa a lian 5 a neu 6 sungah, hih pen innsung, innkuan a, innkuan sung mite a vak nop kei leh cih pen tua nuntakna ding a vakna bek hi lo zaw in ah, kha lamah a cihnopna hi ci-in ah dena kong gen pen ah, a diakdiak kha lamah tuni in ah na pantah kei leh na pantah ding thupi hi. Na tate Pasian hong itna dingin ah nangmah mawhpuakna hi a, Pasian na zahtak dingin nangmah i mawhpuakna hi a. Dena gen banga, hi a, Sia Piang mah mate, hong gen mah bangin ah, pate tavuan, leitung i nuntakna ding bek a nang a gim kei, tawl kei a, tate zong thupha pia zo lo, tate a zong thungen zo lo, tate a zong Topa maipha zong zo lo in ah i op loh nadingin ah, tuni in ah hih Lai Siangthote in ah pate tavuan hong gen hi ci-in ah tuni in ah hong gen nuam ka hi hi. Homsela tua, Piancil a lian 27 sungah Homsel i simna, mate, Homsela i simnate. Homsela tua sungah bang kimu hiam cih leh Isaac kimu, mate, Isaac tangthu. Isaac tangthu kimu in ah, Isaac in ah Tua sungah zong pate i tavuan Pasian piakna pen kimu thei ve. Pate pen innkuan sungah a diakdiak tua hun lai-in zong Pasian in ah pate pen thupha pia ding le pate pen tavuan lianpi a piakna a ve tua. Tuni-in ah nu le pa ci-in ah Pasian in ah thupha hong piak a, nu i zong pa i zong in ah tate tungah thupha i piak ding kisam, thu ngetsak ding kisam. Pate bek nang bek hi, nang ginat lohna hi ci ding hi lo in ah, nute zong tavuan Pasian hong pia hi. Nute zong Pasian ah hong pia maw. Tua hi ciah nu le pa a kikim in ah tate adingin ah thupha i piak ding, lampi man i lak ding, Pasian kiangah i thungetsak ding tua thupi peuhmah. Tua Piancil a lian 27 sungah homsel a i simna tawmno khat hong gen lai leng. Tua hun lai-ah thupha cih pen amah a manpha mahmahna, thupha manphatna pen tua a maw, mite, tua mite in ah na theih ahih manin ah thupha pen deih mahmah uh. Thupha i, pate i thupha a piak le a mailam un a thupiak mah bangin ah tangtung a thupha a sang a, thupha a samsiat le a samsiat bangin ah tate in ah samsiatna a ngah pen tua munah kimu ve. Piancil a lian 9-na sungah Noah in ah a tapa Ham maw, Kanaan na samsia kha ve. Na samsia kha ahih mah bang a samsiatna bangin ah a nuntakna samsiatna ngah ve. A ta nih thupha piak, thupha ngah ve maw. Tua ahih ciangin tua thupha pen a manpha mahmah ahihnate pen na thei ahih manin ah tate in ah tua mailamah Topa, pate i hong piak thupha pen a piak le a piak bangin ah a tangtung hihna le amah mailamah a kilamdangna pen na theih ahih manin ah thupha pen nakpi takin ah manpha na sa uh hi. Tua ciangin ah thupha ngah hi sungah Isaac in ah thupha bang hunah piak hiam cih leh, khat si mah ahi zongin tate, nuntakna bei mah ahi zongin, tua munah maw, Lai Siangtho kimu a. Isaac in ah a tapa Esau pen, Esau pen amah a upa pen ahih ciangin pa i thuphate ngah ding, pa i gamte luah ding ve pa pen, tua upa pen. Tua ahih ciangin ah thupha hong pia nuam ing ei maw, pai inla, kei ka nek ding ci-in ah a tapa Saul pen a nu Rebekah in ah na za kha ve. Za in ah amah in ah Esau kiangah, Jakob kiangah pai in ah ci-in ah a thu la gen nawn kei in ah. Amah pen Jakob pen ah pai in ah a pa kiangah a u tun mah thupha na dawh ve. A pa in ah santak in ah, aw, hih pen ci-in ah ka tapa Esau mah hi tam maw ci-in ah santak in ah tham in ah, aw, hi mah ei cih ciangin a pa in ah thupha khempeuh na pia ve maw. Thupha na pia kimu khua sungah. Kimu in ah thupha pen a piak, pia in ah tua thupha khempeuh pen amah i Jakob i tungah thupha a na tangtung ve. Thupha pia. Tua ahih ciangin ah thupha piak khit lian ciangin ah a u Esau hong tung in ah, pa aw thupha a cih ciangin ah, ei, nangmah in ah thupha hong dawh kua hiam? Ken thuphate pia khin ta a vekin ah amah thupha ngah ding hi ta hi ci nget ve. Isaac in ah. Tua ahih ciangin tua Esau in ah zong thupha i manphatna theih ciangin, Topa aw, pa aw, kei a dingin ah a cih hangin ah a thupha piakkikna pen thupha hi nawn lo a, samsiatnate na hi mawk ve maw. Tua sungah na en uh lecin. Bang hangin ah tua Esau in ah tua amah thupha ngah zen lo hiam cih leh, thupha cih pen maw, manpha i sak leh ngah thei a, na manpha sak kei leh zong ngah lo lel ding, Pasian hong pia lo lel ding hi lel. Esau in ah bang hangin aman ngah lo hiam cih leh, thupha aman manpha na sa lo ve. A khatna bang hiam cih leh, ama ngah ding ta, bangci dia, a upa maw, ta u, upa ahi zawhna pen amah in ah manpha sa lo, khatna. Tua ahih ciangin ah Jakob in ah thupha pen Esau sangin ah na tel mahmah ahih manin ah na thupha nong piak leh ci-in ah ngen pah lel ve maw. Tua ahih ciangin ah tua panin ah amah in ah a thupha kipelpel ve. Tua ahih ciangin ah thupha pen manpha i sak thei kei leh ngah lo ding hi pah lel. Tua ahih ciangin Esau in ah thupha ngah lo. Tua ahih ciangin ah amah i tua a ta upa thupha tan, tua ciangin ah a pa tung panin ah a ngah ding thupha khempeuh tan ve. Tua hangin ah hih Piancil a lian 27 sungah a tuamtuam in ah, ka pa un zong a tuamtuam in ah hong gen a, ken bang lamah hong gen nuam hiam cih leh, hih munah Nambat khatah pate i tavuan pen Pasian piakna pen zong hih munah kibang. Hih mah tua i simna i genkhiatnate sungah kimu mute. Pate i tavuan. Pasian inah na tate thupha piak nadinginah hong koih ngiat. Nihna ah thupha pen manpha hi. I kamah i suaksak le i suaksak banginah i tate inah thupha na sak hi cih pen tua munah kimu a. Thumna ah hih thuphate na gen banginah na tate inah mailamah piang hi. Maw, piang takpi. Lina ah tua thupha pen manpha na sak uh leh tate, pate i hong piaknate manpha i sak leh i ngah ding hi cihna pen hih 27 sungah kimu thei hi ci-inah hong gen nuam ka hi hi. Tua hi cianginah tuni inah pate aw, pate ni ahih maninah pate mah bulphuh ninah pate aw bangbang hileh mate. Pasian hong piakna tavuan pen Timoti a lian bulphuh kik ninah 1 a neu 5 pan 8na sungah leitung a nuntak nading bek hi lo hi cih pen i tel ding thupi hong sa ing. Kha lamah Pasian itna, Pasian zahtak nadingah nang i Pasian na tavuan hong piakna ahi hi cin zong hih munah hong gen phapha nuam ka hi hi. Tua ahih manin pate tuni inah Pasian inah tavuan hong piaknate hong tel na, a tel dinginah Pasian inah a thakinah no thupha hong piak dinginah, tuni inah hih mun tawh, hih a Lai Siangtho kong gen nuam a, ka khup nading unah bang gen nuam lai hiam cih leh Ezekiel Ezekiel a lian 33. Ezekiel a lian 33na maw? 33na ah en leng. Ezekiel pen Pasian inah 7 paninah en leng. A tavuan pia hi. Tua pen gupkhiatna lah hi a. Mi khat inah Pasian thu don lo, Pasian zong thei lo. Tua pen nang na theih leh, na gen kei leh, tua mipa i mawhna hang a sih cianginah ama nuntakna pen nang kiangah kong ngen ding hi. Khuapi cingpa inah galte hong pai pen muh napi inah pengkul tum lo inah tua a mite a theisak kei leh, a tua amah theisak loh hanginah mite a sih leh, tua mite i nuntakna pen nang tungah kong ngen ding hi cinah Pasian inah Ezekiel pen tua banginah Israel mite na gen in ci-inah a gen mah banginah tuni inah hih pen ken bang langah hong la nuam hiam cih leh, pate aw, tate inah Pasian thu nang na lampi lak innsung bangkua ah na up a, na tate Pasian thu na theisak kei leh, Pasian lamah, Pasian maw zahtak nadinginah maw, tua cianginah gupkhiatna ahi zongin Pasian lampi ah na lak kei leh nang tungah Pasian inah amahte i khialna pen amahte a hi lo zaw inah nang a makaih a kong koih ahih maninah nang kiangah kong ngen ding hi cinah tuninah Pasian ah hong gen hi cih pen a thakinah tuni inah hong gen phapha nuam ka hi hi. Maw, tua hi cianginah tuni inah pate i tavuan Job i pa family sungah amah i tavuan Pasian piaknate, Marku sungah Jairus inah kiniamkhiatna tawh a tanu nuntakna a ngahnate zongin mawhna hanginah amah i thuman lo, thudih lohna le a huaihamna hanginah Israel minamte le a innkuanpihte khempeuh si inah a loh a khante, tuate en inah nuntakna sungah hih pen Pasian i hong piakna mawhna pen bang hiam ci inah tel thei in kalsuan a, innkuanpihte le tate a makaih a, a kalsuanpih siam dinginah mimal khat ciat a diakdiak pate tungah Topa inah thupha hong pia ta hen ci inah hih Topa kammalte tawh i lungngai khopna hisak ni. Lungdam, Topa inah mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hang ei. Topa kammal tawh tha hong pia. A man gen leh khat veivei teh a thuak lah pian thei mah tawh mihing pen. In pate hong paigawp ngingei sam lo hang. In i hihna bang tate makaih ding, lamlak ding hong gen tak ciangin ah i kisapna tampi tak kimu a. Dena I zaksa thu masa lamah i hong gennate zong inah pate thupitna pen innkuan bangkua sungah thuneihna tate zawhgop ding, tate tungah aana tawh makaih kei ding cih hi zenzen lo inah Pasian deihna bangin ah itna tawh Topa deih bangin ah Topa lampi a zuisak thei ding inah pate pen Pasian deih bangin ah a mai-ah pai-a lam a lak dingte i hi a. Tuni inah i zak kammalte mah bangin ah a nai pen a Pasian in hong koih khamangthang a tampi gamlapi et kul lo a innkuan sungah i tate hi a, i zite hi a, innkuan i makaih theih nadingin ah Zekhe bangin, Jairus bangin Topa in ah thupha hong piaksak hen la, leitungah pa nei lai khempeuh pate lamlahna zui bek tham lo inah Topa in ah tua pate khempeuh zong Topa deih bangin ah a makaih zawh ngiat nadingin ah Topa in ah thupha hong pia ta hen. Pa nei nai, pa nei nawn lote kei a kipan inah leitungah pa, i pa neihte cih pen ni khat ni cianga hong nusiat ding vive hi a. Tua pen inah Lai Siangtho sungah ei leitung mi khempeuh i neih pa khat bek om a, tua pen tena nupite inah tanute nung pana hong tawsawn a cici, i nung pana tha hong pia hong tawsawn ahi vantungah i pa ahi hi. Tua pen inah tua pa tuni inah phawk a, bangzah ta inah eite mawh in khiam mah ta se leh tua Pasian in hong it tawntung leh eite a hoih lama hong makaih, hong ngak tawntung pa ahihnate phawk inah, aw Topa, nang bang hong it dang om kei. Topa vantungah nangmah kote pa hi ci inah phawk a, Pasian sungah i nuntaknate kiphumin a neu lian inah pa deihna bangin ah kalsuan theih nadingin ah tuni inah a kizom nuam hi hang. Tua pen inah i zaksa kammalte lungngai kawmin vantungah om i pa hong itnate la inah sa kawm ding hi hang. In la makaite hong kahto hen la. Tuni pate sungah, pate leitungah muh theih pate hi a, muh theih loh vantungah pa hong itna tuni inah phawk le hang. I nuntakna sungah Topa hong hehpihna, a kicinna i phawk semsem ding a, tua Topa hong makaihna inah i nuntakna lampi mah hong tawnsak ding ahi. Tua ahih manin ah i vekpi inah dingto inah Topa hong itna phawkin, Topa hong lamlahnate lungngai-in tuni inah i biakpiaknate phatna tawh khatvei Topa pahtawi kik ni. Tawpna ah ken thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang. Vantunga i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sung a hong genta, Lai Siangtho sungah thu a ngaihpha pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen, Jesu lunghet man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi, Jesu lunghet man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hang hi. Jesu in hong it ken ka phawk kik a, ama ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu nang it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nang it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muh teh, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la khat sa zaw diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu nang it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nang it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a ken zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kul hi. Hong it Lungdam ung Topa, tuni leitungah mihing mangah ka pianna uh nong piak pate hangin lungdam ko, biakpiakna lui-in na min kong phatnate uh ka kipatna laizang tawp dong nong gualzawhpih manin lungdam thu kong ko uh hi. Mihing ka hih manin ah Topa, cinna nei kei ung. Kisapna tampi tak tawh om a, himah ta se leh Topa Pasian nangmah in ah kote hong nusia loin, Pasian nangmah in ah na Kha Siangtho tawh kote tha hong dimin nong makaih a nong kalsuanpih a, na thuman lampi nong khaknate hangin ah lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, tuni in ah ka vekpi adingin ah ka neih uh Pa Pasian ka neih manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Laphuakpa in ah Topa, hong taisan mah ta se leh ung, nang nong it lai teitei a hong ciah kik ding a lamen tawntung Pa na hi a, bek tham loin mawhmaina hong pia a, aw Tapa ci-in ah za hong piak ding zah dongin ah na itnate ka muh tak ciangin ah Topa lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah Topa, nangmah min phat a biakpiakna lui na tate khempeuh in tua vantungah Pa itna phawk a, nisimin nangmah maipha tawh Topa Pasian lungdam ko-in na min hong phat zo tawntung ka hih theih nadingun mong nei lo itna tawh hong it i Pa Pasian hong itna thupha, a sisan manpha tawh hong tan Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le nisim i nuntakna ah eite hong ompih in, lam hong lakin, Pa deihna bang hiam ci-in ah a tawntungin hong lak a, hong makaih a, tua zuih zawh nadingin tha hong pia Kha Siangtho ompihna in tuni-a Topa phat a om note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang e, Topa mimal kim thupha hong pia ta hen.